Rygbi Gogledd Cymru sy'n wynebu Casnewydd nawr a ma sylwebeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on Sky Plus. Free view or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Any problems? Please contact our viewers hotline. Draw ni te. Helo a chroeso I fai colwy ni yma yn ei chanol I ymysg cefnogwyr y Gogledd. Gobeithio bod chi wedi cael Nadolig da a mae anreg hwyr gyda ni ar eich cyfer chi achos mae'r pencampwyr presennol Casnewydd wedi wneud y daith I wynebu Rygbi Gogledd Cymru. Ni wedi cael llwyth o gemau gwych yn Super Rygbi Cymru eleni a ni'n gobeithio bod un fach arall ar ôl. Croeso i'r Gogledd. Does neb yn hoffi dod fyny fama. A mae Rygbi Gogledd Cymru wedi dadloi yr amddiffyn I Evan Jones mae'n dod at y gadir. Asgell chwith. Jones efo gornel! Pencampwyr Super Rygbi Cymru, Casnewydd. Tu allan, y gic bwt. Tu ar asgell yn casglu, yn tirio. Ond maen nhw'n ôl yn y mix a mae pedwar ucha yn Super Rygbi Cymru. Dyma Super Rygbi Cymru. Yn fyw ar S4C. Reit, wel dyma gemau eraill y penwythnos I chi. Mae gemau heddi gyd yn gyfatebol a gemau wythnos diwetha. Abertawe yn ennill oddi cartre yn Aberafan. Caerdydd nawr yn ennill 2 allan o 2 yn erbyn Pen y Bont. A un chwip o gem yn erbyn Pontypool a Glenebwy. 14 cais I gyd a Glenebwy yn dod nôl o fod ar ei holi I ennill honno. Sy'n golygu nawr bod Glenebwy dal I fod ar frig y tabl gyda gêm mewn llaw, cofiwch. Dyma sut mae pethau'n sefyll. Cyfle I Casnewydd heddi codi i'r 4 ucha. Rygbi Gogledd Cymru eisiau cadw'r 6 ucha o fewn gafel. A Pontypool maen nhw wedi codi o'r gwaelod Pen y Bont, sy'n ddegfed ar hyn o bryd. Ie, croeso I chi yn ymuno fi y mae colwyn heddi. Mae 2 dyn sy'n wir yn gwybod sut I fwynhau dolyg. I chi boes, Ifan Phillips a Ricky Guest. Gobeithio nes yw'r fwyaf o ddoi. Do fe, Ricky? Do, tyfa bach gormod I fod yn onest. Di gweud ni, ti wedi bod yn chwarae. Do, wariau. Ti'n ymddeol? Do, wariau si pas fi present pwn I etzlo, so bach yn stiff heddi. A yn amlwg ti oedd y past. Ie, ifanc yn tîm y past, ond ie. Dolyg da, Ifan? Do, really good, diolch. Do, joio. Reit, at gymryd de, Casnewydd, ni'n gwybod bod nhw wedi bod ar rhediad gwych, wedi curo Rygbi Gogledd Cymru wythnos diwetha. Sut ti'n rhaid gweld hon yn mynd? Do, fi'n credu nath Casnewydd gwir dangos I ansawdd nhw wrth nos diwetha. W'n i'n meddwl nhw wedi reoli'r chwarae yn dda iawn, nhw wedi cyflymu'r bel lan pan oedd eisiau, a nhw'n glenigol iawn yn enwedig yn yr ail hanner na. Mae 3 ôl a olwyr Casnewydd yn hynod o ran Sherys. Ond I Rygbi Gogledd Cymru, fi'n credu bod nhw'n siomedig iawn achos gathon nhw dechreuad da iawn ond erbyn yr ail hanner, nhw wedi colli'r reolaeth o bethau, a fi'n credu gyda yn ildio 50 o bwyntiau, fi'n siŵr ta'r negeseuon byd, rhaid nhw tynau lan ar amddiffyn a trael arafu bel Casnewydd lawr. Gan bod ti wedi chwarae dros yr oel, Ricky, sut mae cydbwyso adeg mae'r flwyddyn i'r chwaraewyr? Mwy caled I rai na rai eraill. Mae reng flan. Mae reng flan y pobl fwy o seis. Mae nhw'n stryglan gyda temptasiwn o cerdded heibio'r bwyd eb mynd na peth o fe. Ond na, mae'r boes yn weddol proffesiynol. Mae rhaid nhw fod I fod ar ei gore I ware yn gêm fel heno. Yn amlwg mae gyda ti'r profiad o gallu wneud y ddau beth. Reit, at y tîm cartre, sut mae'r 15 cyntaf yn edrych? Wel, gwyneb cyfarwydd I ni ar S4C, Billy McBride sy'n dechrau fel maswr. Fe sy'n arwain rhestr sgorio'r pwyntiau Super Rygbi Cymru gyda 125. Mae Caio Parry ar yr asgell, chwaraeo'r peryglus gyda 6 ais tymor yma, chwaraeo'r 7 bobochod I Bryden dros yr haf. A mae stori da gan Dafydd Ffes, chwaraeodd I Academi Rygbi Gogledd Cymru cyn dewis gweithio a chwarae I Gaernarfon tymor diwetha. Fe oedd y capten wrth iddynt ennill cwpan adran 1 yn y Stadiwm Genedlaethol, nôl yn lliwiau Rygbi Gogledd Cymru erbyn hyn. Ie, un arall I wylio sy'n dwywaith amdani, Dion Jones, yn gallu curo amddiffynwyr yn ail y rhestr Super Rygbi Cymru. Tipyn o dalent, Ricky? Odi, mae wedi bod yn ware am amser hir erbyn nawr, ond fel oedd
oedd fi a Ifan yn siarad gynnau, mae Dion yn gwella fel mae'n mynd mwy hun, a fi'n siŵr bydde'n cael effaith mawr ar y gêm heddi. Faint o arf yw Ifan? Yn sicr, gyda'r bel ni ddwylo, ni wedi cael cryn dipyn o dystiolaeth eleni, faint mor dancherus mae Dion Jones yn gallu bod, ond yn ogystal â hynna, mae'r profiad na gyda ge, mae'r dealltwriaeth na gyda ge yn amddiffynol i fod yn y safle cywir pan mae eisiau ge. Ond fi'n siŵr bydd Rygbi Gogledd Cymru yn gobeithio gael Dion Jones ar y bel gwmynt o phosib, a gobeithio allwn ni gael enghraifft arall o un o'r ceisiau yma. Ie, 39 amddiffynwyr mae fe wedi curo eleni. Dim ond Scott Elnefo Aberafon sydd wedi curo mwy, ond ni'n mynd i cwrdd nawr. Ang gohebydd ni hyn o Griff McKee, mae fe'n cael cwmni'r tîm cartre. Rygbi Gogledd Cymru, Billy McBride a Caio Parry. Caio, na i ddechrau fod ti, gêm galed wythnos dwytha yn erbyn Casnewydd, be nathoch chi ddysgu? Ie, gathon ni dechrau reit dda i'r hanner gyntaf ni'n meddwl, ond nathon ni adael Casnewydd gael y droi blaen yn yr ail hanner, a nathon ni srygledd dod yn ôl o hynna, felly wsos yma canolbwyntio ar gwaith amddiffyn ni mwy na atac, felly gobeithio fydd yna well dysadwr yma. A Billy, da chi wedi bod yn well i ffwrdd o adre na adre eleni, pam bo hynny? Ie, dwi'm yn gwybod y gwir reswm i ddeud y gwir. Oedden ni wedi rhoi pwyslais arno fo yn y rowndiau gyn tymor. Oedden ni mor siomedig efo ffordd oedden ni wedi chwarae i ffwr adre, ond ella bod ni wedi cymryd y foot off the gas fel ma'n deud adre, yn meddwl fydd y dorf yn gallu safio ni, ond da ni wedi cael un fuddugoliaeth adre wan, so gobeithio ni yr un peth heno. A mae'n anodd y gêm gicio fan hyn, mae'n go anodd. Ti'n mynd i wneud demo bach i ni dangos beth ti'n mynd i fod yn wneud allan mae heno yma? Ie, so mae'r gwynt yn mynd i ddod o draws y cae fel da ni'n gweld. So tybio wan os dwi gynnau kick-osp i'r yslys. Trio mynd am 50-22, just a kick banana. So yn lle cicio'n syth, dwi wedi mynd i troi y bel braidd, a wedyn unwaith dwi'n mynd i'r yslys, gobeithio eith hwn weithio fel yna. Just trio cael bach mwy o metra ar y cic yna. Be o ti'n meddwl yna, Caio? Brill. Boys, pob lwc hen yma, pob lwc. Diolch. Sgwlwch yna fe'n gwenu, mi fydd yn hynod hapus ar gic na, dwi'n meddwl. Mae'n at yr ymwelwyr nawr, achos mae Harry Ackerman yn chwarae yn y canol. Mae ddraig ifanc wedi chwarae 11 trwy'r rhanbarth yn ei amser, ac yn cyn-gapten ar y tîm Cymru Dan Ugen. Wyneb cyfarwydd arall i ni gyd ar S4C, Lloyd Lewis ar yr asgell. Wedi dioddau gyda anaf tymor yma, ond nôl yn disgleirio gyda trychais yn y dwy gêm diwetha. A rwyddodd Hunter Ward i Casnewydd o'r Waratahs yn Awstralia yn gynharach yn y tymor. Mae fe'n dechrau creu argraff yng Casnewydd, ei ffug enw, The Combat Wombat. Ond dyn ni ddim yn mynd i sôn am y Combat Wombat, ni'n mynd i sôn am Harrison James. Yn dechrau am y tro cyntaf yn y Crys Rhif 10, mae fe di aros am ei gyfle. Ie, yn sicr mae Harrison James, ni gynamlach yn gweld yn y Crys Rhif 12, ond mae fe un sianel mewn heno. Ond mae'n chwaraewr taclus iawn, mae fe'n gelfydd iawn ar y bel, mae'n dwtodrus, a mae nawdd naturiol da ge i gallu rhoi chwaraewyr mewn i gwagle. Ond fel bu jobyn bach o wahanol da ge prynawn ma yn y Crys Rhif 10 na, a bu rhaid i sicrhau bod y gêm gico gen dda. Yeah, mae hyfforddwr, prif hyfforddwr Casnewydd, Ty Morris yn ymuno â ni. Ty, thank you very much for joining us. You have certainly become a hard team to beat in the last 7 games, only lost once, and that was a close loss to Llandyfri. What's clicked? What's clicked for you in the last few games? I think we've got a little bit more cohesion in the team now in the selection. But we stripped, after the first 5 games, we stripped our training sessions right back to delivering the fundamentals really right and concentrating on that. And our accuracy and our points to score in the 22 have been really, really good of late. So that's something that we continue to work on. And 20 tries in 2 games is something really, really good that we're proud of. Yeah, you've obviously mentioned that 130 points scored in the last 2 games. That must give you a great deal of confidence coming up here, especially on this fast track. It does, but we were disappointed conceding 30 points last week. So we've emphasised a lot around our defence, in particular around the kick transition stuff, because we know RGC are dangerous in that area. We've also seen the Dragons, win 2 on the bench. So word on the talent coming through, whether it's Shea Hope, Morgan Lloyd, and some of the guys for you out there today, it's showing that it's working, is it, Ty? Yeah, for sure. Like young Shea Hope, he's not far from probably making that Wales squad at the moment. But we've got young players coming through ourselves, like Jack Lloyd has been outstanding. We're hoping that he can get some game time with the Dragons and show what he's about as well. Yeah, on the bench today, isn't he? Ty, I'm going to let you
go. You've got the right idea with that woolly hat. I don't know where else we've gone wrong, ond diolch yn fawr. Right, mae'n amser I ni gymryd egwyl fer. Y tro diwethaf Rygbi Gogledd Cymru giro Casnewydd oedd nôl yn 2023. Mi fyddan nhw'n hynod awyddus I weld cefnogwyr lleol yma'n dathlu eto heddi. Dewch nôl ato ni ym Mhendwy. Helo a chroeso nôl I Fai Colwyn, lle mae tîm cartre yn gobeithio curo Casnewydd y pencampwyr presennol am y tro cynta ym Mhendwy flynedd. Y tro diwetha giro nhw Casnewydd oedd nôl yn 2023. Maen nhw wedi cael dechrau digon araf i'r tymor. 4 colled o bron yma yn y gogledd. O'n nhw llawer gryfach ar eu tom yn eu hunan llynedd, ond maen nhw'n gobeithio newid ffortiwn yma heddi o flan torf, wel maen nhw wedi dod yn ei niferoedd I weld y gema. Fel arfer sim lot yn digwydd o sen yr amser na rhwng y Nadolig a'r flwyddyn newydd, ond dyw hynny ddim yn wir ar gyfer Super Rygbi Cymru. Ni wedi cael 2 gêm yn barod, dyma'r gêm ola o'r diwrnod, y gemau I gyd yn gyfatebol.
i'r gemau wythnos diwetha. Fe gurodd Casnewydd y gogleddwyr wythnos diwetha, ydyw hi yn mynd i fod yn stori wahanol heddi tyfed. Fel chi'n gallu gweld, mae'r tîmau ar ei ffordd i'r cae, felly mae'n bryd i ni ymuno a'n tîmau sylwebu. As ever, there's English language commentary available with Ricky Guest and Phil Steele. Ond yn y Gymraeg, Owain Gwynedd sy'n cael cwmni Ifan Phillips. Diolch ti Lauren. Nadolig llawen a noswaith dda i chi gyd. Croeso i fai Colwyn. Rownd o Super Rygbi Cymru rownd y gemau gyfartebol o'r darbys. Casnewydd y fuddigol wythnos yn ôl o 54-31. Y pumed fuddigoliaeth yn olynol yn erbyn y gwrthleddwyr. Bydd y tîm cartre heddiw yn gobeithio talu'n bwyth yn ôl. At y tîm atac. John Calog wedi mynd am gysondeb yn ei ddewisiadau. Dim ond wedi newid un i'r 15. Charlie Probert yn dod i mewn ar y blaen asgell. Gyda David Thurs yn camu'r Christy 7-6. Yr wythnos Sam Williams yn capteinio'r tîm. Mae'r prif sgoriwr y gyngrair efo 125 pwynt i'w enw. Billy McBride bydd yn arwain yr olwyr. I Casnewydd, wel bach ail drefnu i'r olwyr. Dim ond 2 newid yn y cyfanswm fel bynnag. Finn Baker i fewn ar rasgell, Foster Smith, Ackman a James yn symud i fewn un safle. Seren y gêm wythnos yn ôl. Daf Buckland ar y fainc efo Lucas Welch yn camu fewn i'w lefo. Mae'r tîma ar y cae yn barod i fynd. Chi'n gweld Casnewydd fydd yn cychwyn, ond y dyfarnwr yn gyntaf i Carwyn Sion. Oedd yn dyfarnwr cynorthwyol yn gêm y Scarlet yn y gweilch neithiwr. Felly dyna ni Casnewydd yn ei kit traddodiadol melyn y dŷ. A Rygbi Gogledd Cymru'n hawlio hi yn ddigon ddifws a ffydan i gychwyn y gêm. Mae'n wedi sydd allan. Ymlaen, okay, please. Fel Lauren y sôn, dyma gêm ola'r penwythnos i bob pwrpas. Casnewydd wedi 6 o'i 7 dwytha. Wedi martio i fyny. Cyn y penwythnos i'r 4 ucha. Mae'n gobeithio adennill y safle yna ar ddiwedd y dydd. Tra bod Rygbi Gogledd Cymru eisiau cadw gafal ar y 6 ucha fel mae Ceri Jones yn gwthio heibio Ifan Phillips a fi yn y blwch sylwebu cyn y fforddwr yma'n Rygbi Gogledd Cymru wrth gwrs. Ac Ifan fydd yn bwysig i naill ochr a'r llall i gael cychwyn da gogleddwyr setlo'r nyrfa ar ôl colli wythnos dwytha. Mae'n daith hir wrth gwrs i Casnewydd i fyny yma. Ie, yn sicr mae'r dechreuad o hyd yn helpu. Nath ni weld Rygbi Gogledd Cymru, mae'n drwg 'da fi wrthnos diwetha yn gael y goruchafiaeth yn y dechreuad, ond yn anffodus jyst yn tynnu'r trod oddi ar y sbardyn erbyn diwedd. O'n i'n meddwl Casnewydd, o'n nhw'n glegnigol iawn a o'n nhw wedi erbyn diwedd yn y pen draw yn ennill yn weddol gyfforddus gyda dros 50 o bwyntiau. Felly bydd Rygbi Gogledd Cymru yn siomedig iawn gyda ni. 8 cais i 4 oedd hi. Lawr yng Casnewydd wythnos yn ôl. Casnewydd efo'r pwynt bonus ar yr hanner yn y gêm yna. Rygbi Gogledd Cymru wedi cadw hefo'r pencampwyr yn yr ail gyfnod. A fe chi gweld o gobeithio o Liman y dyfarnwr cynorthwyo'r ochr bellach efo'r tafliad yn fynd dod i fewn. Mae'r gwynt tu cefn i'r Rygbi Gogledd Cymru yn yr hanner cynta'n chwythu fewn o'r môr. Felly mae rhywun yn credu fydd angen i'r gogleddwyr cael mantais ar y sgorfwrdd wrth edrych ar yr egwyl. Hold! Casnewydd trio seidio honna i fewn i'r amddiffyn. Dion Jones. Ddim yn delu fewn i'r gic dda gan Caio Parry, y rasio ar ei hôl i hefyd. Yn ddarganfod gwyrni'r cae plastig. Ddim y gic perta lawr y cae. McBride. Allan i Llywelyn. Wneud dda y bachgan o Gaernarfon. I'r captain Sam Williams dros canto ymddangosiadau i Rygbi Gogledd Cymru. Con y Defyr. Sy'n gadi hannar bwlch. Meddiant cynta. Y tîm cartra ddifri yn mynd i fyny i'r 20. McBride. Bas fflat sy'n at Gareth Parry. A Dorf yn stampio ei traed yn yr eisteddle. Yn dangos i cefnogaeth. A mae rhywun y syniad ydy, diolch un buddigoliaeth gartra mae'r gogleddwyr wedi cael y tymor hwn, lle mae'r parceirias dros y blynyddoedd wedi bod gymaint o gadarnle.
Gos fy dod. Pa mae'r dda fi cic banana bilio fan hyn? Fawr ongl, goes. Wel, oedd wedi taro'r hoelen ar ei ffen ar y dechrau yn twmo lan gyda Griff McKee. Ond na, oedd dechreuad digon positif gan Rygbi Gogledd Cymru yn mynd trwy'r cymalau yn newid pwynt o'r ymosodiad. Ond ar mae cyfle euraidd gyda nhw i gael dechreuad da iawn i'r gêm a lein rhyw 7 metr allan o llinell gais Casnewydd. Dyna'r cyfleoedd mae'r gogleddwyr ar yn cymryd. Ratiog, ond mae yna dal i fod. Williams, McQueenie efo'i law i fyny, disgwyl o bel. Dod i Charlie Probert i fewn y wythnos hon. Y pyst o fewn cyrraedd. A'n bwyllo. Yr herddiad nhw dros y lein. Am y lein ddim di cyrraedd. Un cyfle arall. Rheo Fantais wedi rhoi gan Carwyn Sion. Rygbi Gogledd Cymru eisiau mwy na'r 3 pwynt am y pyst. Nhw'n rosod, wedi sgorio. Cais cyntaf i dod yn y 5 munud agoriadol wedi dod i Patrick Nelson. Y bachgan Oryl. Y prop Pentyn. A dechrau delfrydol i'r Gogs. Da iawn y tîm cartre, un ymddangosiad mewn i'r 2 ar hugen. A maen nhw'n dod bant gyda be byddech chi'n disgwyl yw 7 o bwyntiau. Y blaenwyr yn dod amgylch y cornel, yn clwstwr o blaenwyr, yn defnyddio'r propent hyn, yn defnyddio'r bwysegau. A cais i'r blaenwyr oedd hwnna yn sicr. Y tosiad yn gywir. Rygbi Gogledd Cymru 7, Casnewydd dim, Patrick Nelson yma yna. Gynt o dîm dan 20 Cymru. Mae Casnewydd y pencampwyr. Dim ond wedi colli i lan ymddyfru yn yr hediad da maen nhw wedi gael yn ddiweddar. Pa mae'r aml mae'n digwydd wedi thar ymlaen o'r gic. First knock on, second knock on. Scrum down, Newport ball. Safle hawdd i cael ei wobrwyo. Mae hwnna'n hynlle o ran i'r tîm cartre. A da ni, tîm y fforddi. Casnewydd. Tai Morris ar y chwith. Carith Wyatt a Kerry Jones ar y ddena. Cyn prif y fforddwr y dreigia a Rygbi Gogledd Cymru fan hyn. Da ni rediad arbennig mae Casnewydd wedi bod arni. Sawl gwaith ni'n gweld hwnna'n digwydd pa mae tîm newydd sgoro cais a wedyn mae'r ail ddechrau yna'n gollwng a wedyn rhoi'r cyfle ar meddiant yn syth i Casnewydd i'r gwrthwynebwyr o'n machu sgrym. O Casnewydd yn edrych am y gigos bydd ddechrau ond dyma nhw'n byclo dan y pwysa. Ackerman cyn gallad yn 20 Cymru, bas hir tuag at Lloyd Lewis wedi hangipio gan Caio Parry. Parry wedi chwarae rygbi 7 o bochor i Brydain. Un arall o Griwgar Narfon. Y 15 cynta. Rygbi Gogledd Cymru, mae'n ei tasgu allan yn anghyfreithlon. Gyda chwarae rhydd. Five offside. Nôl at y gic. 4 offside. Never back onside. Barney Langton Raya. But we never back onside. Yr ail reng, un o ddau. O garfan a set-up y dreigia. Ackerman di llall. 11 ymddangosiad i'r rhanbarth Ackerman. Lle ddigon o bwysau, ddigon o brofiad a talent yn hym Casnewydd. A captan Ben Roach hefyd wedi chwarae yn y lefel rhanbarthol i Gaerdydd yn anhygoel. Mi oedd o wedi chwarae 60 gêm yn olynol i Casnewydd. Arloch da hefyd, rhaid sôn, gyn chwarae'r 7 o bochor Cymru. I'r canol, y dafliad yn gywir.
Yn mynd i ymosod yng nghanol cae, defnyddio y gŵr ifanc Osian Llywelyn. Gic drwad. Williams yr wythnos ar ei hôl i. Lloyd Lewis yn gorau sgipo i fyny. Torf yn cael ei llais wrth i Dion Jones edrych i fyny. A mi'n rhedeg i nôl. Yn llyncu fyny 2-3 am ddiffynwr i gymryd o lawr. Thirsk. Tackle release! Leave it now. Robert ar penwys coch. Cario'n galad. 2-20 ydy'r lein. Braid. Y gic adla wedi tharo lawr. Dion Jones yn llygadu yn y bwlch. Mae yna fwlch ar ochr chwith. Parry yn torri nôl tu fewn. Curo eto 2-3 am ddiffynwr. Mae mor dywyllog Drysyn a sgellwr y sgamdroed. Mae'n siŵr os gic yr opsiwn ora, ond dangos pa mor beryclus ydy'r gogleddwyr yn y chwarae agored. Ie, yn debyg iawn yn wythnos ddiwetha. Y tîm cartre Rygbi Gogledd Cymru yn gael y gorychafiaeth yn yr ymynedau cynnar. Ond yn ffodus y tro ni falle. Ni'n teimlo fel oedd Rygbi Gogledd Cymru yn mynd siamlan i fe'r gic oedd yr opsiwn cywir. Ond ta beth, maen nhw dal yn rhoi pwysau ar Casnewydd. Leave it now, new football. Un ar wylod ysgarmes i Casnewydd. Use it! Welch efo'r gic. Ddim y gic rhy ddrwg i fewn i'r gwynt. Ond eto mae'n dod yn sefyllfa ymosodol dda i'r tîm cartra. A dyma ni'r gic adlam. 2 meters, 2 meters. Ie, Casnewydd effro. Rhaid ni'n gweld ymdrechion am gicia adlam dyddiau yma. Tuag at James Brown. Gŵr o Zela Newydd, ewreiddiol. Ddim gan trefi mewn y gogledd bellach. Rhys! Ball's there. Brown eto. Thirsk. O mor bweres i mewn mwyaf yn gorfforol, ond eto yn arwain y pac yn ei flaen fel o'n arfon Gaernarfon yn y rownd derfynol yn y Principality llynedd. Back with Newport. Lenny ddys i ddeud yn tymor dwytha. Welch just seithi fyny, McQueenie. Mae yna ddynion yn llydan. Digon pwyllog barod i llyncu'r meta lle gorfodi'r bas. Wylo sydyn Llywelyn yn cael ei lyncu fyny. Casnewydd, digon o ddynion ar ei traed ar hyn o bryd. Rhywbeth. Rygbi Gogledd Cymru'n colli tir, dan bwysa angen, rhoi cyrff i fewn i gadw meddiant. Mae dal yna, McQueenie. Yr oedi'r bas yn dda gan Llywelyn. Mae sa'n ar bwlch ar ochr bella. Nôl tuag at y 2-20 ar ôl colli tir, y gwrth racio yn gry. O'r ffigiad bwlch bron ag agor. Hon y defe, nôl i'r ochr dywyll. Amddiffyn yr rhithau fyny ar Dion Jones. Jones yn dda, mae di ddod allan o'r drws cefn. Yn y tir y gorau Sam Jones yn ei ail gyfnod yma efo Rygbi Gogledd Cymru. Williams. Oddi ar y tir, Defyr. Oes da gyfla i ymestyn. A mynd yn yr un cyfeiriad, y bas fflat wedi rhyngipio Lloyd Lewis. Oedd o'n ar y gobeithio fyna gyfla fynd rhyd y cae. Ond cyfla wedi golli dihanglau Casnewydd. Does am oedi, does am cyfla i gymryd gwynt. Dacl dda gan Osian Llywelyn. Ond 3 ar 10 ymddangosiad i Rygbi Gogledd Cymru. Mae'n ddigon cartrefon hanol cae. Ac er y siom o byd ysgorio. Mae'r gogleddwyr wedi cael cec-cos barach y trydydd. Os at 4 dildio gan Casnewydd o fewn y chwarter awr agoriadol. O, ni gael digon o cyffro yn y 15 munud agoriadol yma. Y meddiant ar tiriogaeth. Mwy na lai i gyd yn mynd o blaid y tîm cartre. Mae'r Mddiffyn yn sefyll yn weddol gadar. Ond ar y teg,
Dion Jones gyda'r bas wirthiol na allan o'r drws cefen, fi'n credu oedd hi, nid yn wych. A chi bas gan y cefnwr. Dau cais y mis, nath o'n siŵr beth a pas y mis. Wel, os ma fe, fi'n siŵr bydd e lan na'n gael honna wedd. Ond war y teg, mae Rygbi Gogledd Cymru ar hyn o bryd yn llwy reoli pob dim. Mae cyfle gan y maswr, Billy McBride, i roi triffwynt arall ar y bwrdd nhw. Ie, McBride allan ymwybodol o werth y gwynt yma. Dim y geg hawdd. Y gwynt am fod yn gymorth. Digon o beller, mwy na digon o beller. Hyfryd gan McBride, i'w sgoriwr y gyngrair, yn ychwanegu 3 pwynt arall i gyfanswm Rygbi Gogledd Cymru. Y tîm cartra ar y blaen, 10-0 yn y Casnewydd pencampwyr. A mae'r eisteddle yn lawn. Rygbi Gogledd Cymru 10, Casnewydd 10. Ti delio well efo'r gychwyn, Lloyd Lewis ennill i yn uniongyrchol. Lloyd Lewis wedi sgorio. Bobl bach. Peidiwch srych llygad oddi ar y gêm yma. Pedwerydd cais. Mewn 3 gêm i'r asgellwr. War y teg, Lloyd Lewis, 2 waith nawr mae wedi gwneud na yn syth o'r ail ddechrau, yn gwneud smonach o bethau i'r tîm cartre. Ond war y teg yn amseru i rediad yn mynd lan yn uwch nag unrhyw un arall. Mae'n gwneud yn wirthiol i cadw i ddwylog ar y bel na, yn defnyddio'r llaw chwyth na i gwthio y mewnwr. Oddi ar ei afel a war y teg, a Lloyd Lewis di taro nôl yn syth i Casnewydd, ond bydd y tîm cartre yn hynod o siomedig yn yna. 2 waith nawr maen nhw wedi colli'r ail ddechrau, a mae'n ei roi un dan bwysau yn syth. Fewn chwynciad Casnewydd i hanneru'r bwlch. Harrison James. Hwnna'n crymannu o flaen. Wyneb y bys. Ta'n enghraifft o gryfder y gwynt yma. A dyma ni yn neidio uwchben Sam Williams. A felly dyna lle oedd y gwynt yn helpu Casnewydd i gallu dal y bel i fyny yn yr awyr. Rhoi cyfla i'r olwyr cyflym na i fanteisio. Caio Parry yn union yr un peth. Sgoriwr y cais, Patrick Nelson, yn llyncu'r tir. Rygbi Gogledd Cymru i fewn i'r 2 ar 20 ar hyn o bryd. Casnewydd lawr 14, y Hunter Ward, y Combat Wombat ar ei ben lun, wedi derbyn ergyd i'r pen. Advantage. Yna fantais arall. Mae Queenie. Yr ail reng o Landudno. So, Rygbi Gogledd Cymru'n ennill y frwydr gorfforol yn y teimlo. O'r bel i dwylo. Angen goso hwn yn ôl. Robert yna, Jeff mewn pryd. Ond sgwni. 5 kick-os. Ydy'r dyfarnwr. Am ddechrau mewn barod yn gynnar at y boced. Maen nhw'n dechrau pentyru yn gynnar. Ie, mae'r kick-os nawr yn dechrau pentyru gan Casnewydd, ond mae hwnna'n arf allweddol yn dweud. Mynd lan o'r ail ddechrau, gic yn mynd yn uchel, cwrso, cystadlu yn yr awyr, treol ail gael gafel yn y meddiant na, treol tynnu'r momentum oddi ar y tîm sy'n newid sgoro, a unwaith to nawr ni wedi gweld yn syth o'r ail ddechrau, yn methu gael gafel yn y bel. Dyma ni. James Brown yn cario. Mae 3 Garin Harris. Yn troseddu. Y Braidd yn trosi felly Rygbi Gogledd Cymru yn western y bwlch na unwaith eto. 13 i 5. Griff i gael cwmni. Yeah, diolch goes to him efo John Calla. John, how do you think the game's going so far? Well, I'm very pleased with the spirit and effort that we've shown. I mean, we're a bit scrappy and our ball security's been poor at times in terms of not clearing the threats, but I'm really pleased with the endeavour and the spirit that we want to play this game and the effort from the lads. So, yeah, positive start from our point of view. Do you feel like the scoreline reflects the game? Yes,
Yes, I think so. I mean, they chased well to take their try, but a good 50-22 puts us back in the territory. I'd just like to see us have a little bit more composure and be a little bit more clinical when we're in the 22. We kick balls away in the 22. We can't do that. Got to keep the ball in hand and build pressure. John, thank you very much. John Callard, digon I weithio. Let's go, RGC, let's go. I Rygbi Gogl Cymru, sydd wedi bod efo'r gweld y gic na'n cael ei crymanu yn gelfydd I fewn i'r 2-20. 50-2-20. Pêl y tîm cartra. Jack Pett-Jones, y bachwr. Darganfod Brown. Troi at y sgarmes symudol. Sgoriodd Pett-Jones o sgarmes symudol wythnos yn ôl. Dwi'n gwybod nhw'n mynd o'r pellter yna. Defe. Gan I canol cae, oes na groesi. Mae gan drafod, yn I. A camddealltwriaeth yng nghanol cae yna. Ie, yn anffodus. Fel sy'n sôn, y camddealltwriaeth yna. Rhwng yr olwyr. Ond, na chi gic gan Billy McBride yn ffigio un cic. Y dealltwriaeth ar gweledigaeth dage. Yr adlam yn ffafrio'r maswr. Ys 50-2-20 i'n digon daddo, na branion o 2-20. Mae hwnna'n dipyn o gic, mae hwnna'n arf hynod o bwysig, os chi'n lle gael e. Enwedig o ran blaenwyr, sy'n dim byd gwell na bod yn stwc yn 2-20 eich unen a gweld eich maswr chi yn naddu'r gic na trwyddo hyd y ca. Set, hold. Welch yn bwydo sgrym yn solad. Lawr ochr y gosa yma, Chwaraeon mynd yn ei flaen. Hold your 9, hold. Yep. Diogel. Mae'n gael yn ôl I fewn. Ni oedd y sgrym tu allan i'r 2-20, oedd yn ffurfio, ddim yn mynd yn ôl I droed sgrym. Gen I weld. Doedd o ddim yn ddeud yn ynglys di. Queenie yn eich bel uchel yr awyr. Eto dwylo sydyn yn wallus, Lloyd Lewis yn Powsian. A sa neb am atal yr asgellwr. Dyna'r ail. Casnewydd, try for Newport. Ar ôl dod nôl o'i anaf. Yn methu stopio sgorio. 5 mewn 3 rwan. I Lewis. Mae hwnna'n glatchen i'r tîm cartre. Geri rhyw dwywaith. Mae Lloyd Lewis di cyffwrdd ar bel. Mae gael 2 cais. Yn glinigol iawn, yn darllen y chwarae, yn dod lan yn amddiffynol, oddi ar ei asgell e. Ond oedd e ddim digon glinigol gan y tîm cartre. O ti'n gweld beth nhw'n treol wneud, darganfod yr asgellwr. Ond oedd y teg Lloyd Lewis yn darllen y chwarae, yn dod oddi ar ei asgell e. Oedd e'n dwy'n y bel, trel darganfod yr asgellwr, ond Lloyd Lewis o neb yn ei ddale. Gwaglet I flan e. Casnewydd 12. RGC 13, Newport 12. Well, let's get behind the boys. Trosiad yn gywir. Felly'r bwlch ar y sgorfwrdd I lawr I bwynt. Rygbi Gogl Cymru 13, Casnewydd 12. Casnewydd, rhaid nodi, wedi sgorio dros 40 pwynt yn erbyn Rygbi Gogl Cymru yn y 5 gêm ddwytha, 5 gêm nhw wedi ennill. Ond Caio Parry, bron iawn. A neud ben ath Lloyd Lewis. Rwy'n 50 yn ôl bellach. Use it! Advantage over. Leis I allan. Mae'r al ddechrau bron iawn yn arf bellach. Ifan, maen nhw'n cystadlu frwd amdani yn yr awyr. Mae'n sicr yn rhan o'r gêm. Mae tîm oedd yn bendant yn targedu. Nethon ni weld sawl gwaith yn gêm Gyrdydd yn erbyn y dreigiau neithwr. A nethon ni weld yn digwydd cryn dipyn o weithiau. Ni wedi gweld sawl gwaith mae hen o fyd. Mae'n sicr yn arwch chi tynnu momentum mas o'ch gwrthwynebwch chi yn syth ar ôl sgor o cais. Take him back. Pett-Jones. Cymru. Wedi colli momentum efo'r rai gwrth ergyd. Rhealw nhw'r ceisio. Use it! Erbyn llif y chwarae. 6.
Gic dda gystadleuol, ddiethar ymlaen gan Dion Jones. Casnewydd a ennill y meddiant ar y hanner y pencampwyr. Blaenebwy sydd ar frig Super Rygbi Cymru ar hyn o bryd. 14 pwynt o flaen. Llan ymddyfru. Casnewydd yr unig dîm i giro Ebw. Cyfla am 50, 20 fan hyn, lle mae hon yma dlamu, dim i aros o fewn y tir, gic arbennig o dda. Rygbi Gogledd Cymru o fewn cyrraedd y llinell gais unwaith eto. Gwaith gwych gan y capten Sam Williams yn dwyn y bêl ar y llawr. Ond Rygbi Gogledd Cymru manteisio ar y gic na gan Conor Dever yn rhoi'r meddiant ar. Trwchwn ni ar y gic ma. Yn gwybod bod yr esgellwr lan y gwaglen at i ôl. A nawr mae cyfle gan y tîm cartre. Tafod y well tro ma gan Patch Jones. Yr sgarmes yn ffurfio, trio cadw ei siap, yn colli siap. Rygbi Gogledd Cymru di holli, felly Patch Jones yn gosod i nôl. Thirsk. Robert sy'n derbyn i Thirsk ar ei ysgwydd. Williams, advantage, 2 offside. Oedi yn y rhediad yn hwyr. Eto y ffeigredwyr yn chos i'r problema. Dion Jones yn ei gosto ni yn ôl am y rheol fantais. Henry Palmer ydi Hirin. 3 pwynt ar gael wedi wrthod. Thirsk yn gweld bwlch, ond o bwlch yn cael yn glep yn ddigon cyflym. Williams, y capdan yn pwmpio'r coesan i ni drwy betr ychwanegol. Am y pys nhw drosod. Ail cais i Rygbi Gogledd Cymru. A'r cais yna, dwi'n credu, yn dod i'r ail reng James Brown. Wedi wneud yn Tepwna Zela Newydd, wedi sgorio y Mike Colwyn. Ar y teg, y tîm cartre, hyder dan nhw. Hyder dan nhw i troi lawr y triffwynt, ond i gyd yn dechrau gan Sam Williams yn dwyn y bêl ar hanner ffordd, a'r gic gan y mewnwr Conor Dever yn rhoi'r safle i'r tîm cartre. A'r blaenwyr wedyn yn neud y gweddill, yn cyflymu'r ardal y dacl yn y lan. Yr ail reng, oedd ddim atal. Yr ail reng rhag cyrraedd y llinell gais o'r agos yna. James Brown. Ia, dwi'n chi'n clywed yr uchel seinydd, y DJ yma. James Brown yn cael ei chwarae. Efo James Brown, yr ail reng yn sgorio. Felly, McBride efo'r ychwanegion. 20 i 12 bellach i Rygbi Gogledd Cymru ar y blaen. Casnewydd. Lledu'r bêl. Morgan Williams o gyntaf. Dyn ni gweld cyn gefnwr Rygbi Gogledd Cymru. O'r bêl i rwylo. Mwy a sydyn. Casnewydd i fyny i'r 20 i fewn. I'r 20 yn sleifio rhyw 5 metr arall. No clear release. James. Cyfla. I'n adlwytho gwych eto yn gelfi. Wedi golli, felly wedi rwygo rydd gan Probert. 6. No clear release. David Thirsk yn cael ei gosbi am beidio rhyddhau yn glir. On 5. Clywed y basn eto. Yn y draws y cae. Cael ei ddadlwytho i ddwylo Hunter Ward. Ond yr Aussie yn ei cholli hi. Gwaith da iawn Billy McBride yn rwygo'r bêl o gafel y blaen ysgellwr. Gwaith da iawn gan olwyr Casnewydd. Hunter Ward fanna. Rai sôn 4 ymddangosiad i'r Waratahs yn Super Rygbi Hemisffer y De. Wedi chwarae ar y lefel uchel lawr fanna. Gwybod wedi farc yng Nghasnewydd. 7 back. Rygbi Gogledd Cymru yn goro amddiffyn. Ydy'r amddiffyn
yn gallu bod yn gadarn. Prin maen nhw wedi bod yn erbyn Casnewydd. Ildio 54 pwyntiau, wythnos yn ôl. O, maen nhw drwadd eto. A dyma fo. Hunter Ward. Maen nhw dros y lein. Y llinell o fewn cyrraedd. Cael ei ffopio allan. Lawr i'r tir. Y cais wedi sgorio gan y bachwr Henry Palmer. Sydyn sgôr Casnewydd. Yn rhywbeth gweithio bach yn gletach a hwnna i gymaru'r ddau flaenorol. Ie, yn sicr oedd hi'n aniben y lein ddim yn gweithio cweit fel bydden nhw wedi gobeithio. Y bel yn mynd dros y top, ond y maswr yn tacluso pethau lan. Ond mae blaen y sgellwr Hunter Ward y meiddi dyn arall yn mynd dros y llinell. Llinell mantes, o ti'n mwyn i meddwl, oedd ddim yn mynd dros y llinell gais, ond na, dim tro ni, ond y cymal ar ôl ni, Henry Palmer. Mae'n cariwr gryf iawn gyda'r bel yn ei ddwylo, ond mae'r agos yna ar lein. Fe i gofyn i Rygbi Gogledd Cymru neu cryn dipyn i'w atal. James, gynt o Gaerdydd, yn trosi y gêm yn ôl o fewn pwynt yn unig, 19. Henry Palmer yn croesi. Bachwr yn erbyn maswr, ddim lot o beth ag e. Cael Parry yn cystadlu. Ddim yn cael ei bawen arni y tro yna. Leave it up! Use it! Yna eto i Lucas Welch yn chodi hi'n uchel amlanio o gwmpas Dwyrigian. Casnewydd ella'n dechrau yn ei llyfrwydr gicio yr uchel. Mae'n gicio eto. Mae yna bwlch yn y tir cefn. A Casnewydd yn cael 50 Dwyrigian i hunan. Mae'r dyfarnwr dweud na. Oedd i fewn hanner ei hun. Ydy'r bas di dod o fewn hanner y Rygbi Cymru. Dyna maen nhw ddeud yn hyn. Modfeddi yn ddi. Ie, fi'n credu oedd yr ardal y dacl yn hanner Rygbi Gogledd Cymru. A paso nôl oedd hi, ond ta beth, oedd hi'n dipyn o gic gan y maswr. Mae'n bwysig yn amddiffynol fan hyn efo 10 munud ar ôl o'r hanner cynta. Knock on advantage, RGC. Mae'n fratiog yn fler, Casnewydd yn ei dwy'n hi. Casnewydd heb fod ar y blaen o gwbl yn y gêm yma. Mae'n cael synhwyro bod yna gyfle. Mi oedd yna gyfle gen i captan Sam Williams neu Newsams ei hun. No, foul play trumps a knock on, okay? No, there wasn't much weight on you, okay? Penalty only. Ia'n troi ar y gwdd. Harwyn Sean yn gweld hwnna'n glir. Aniben yw perfformiad Casnewydd wedi bod ar hyn o bryd. Ddim cwaith wedi bod digon clenigol. Falle byw ar brwsio na camgymeriadau. Y tîm cartre maen nhw'n wneud. Maen nhw wedi cico yna, ond pan maen nhw wedi cyrraedd y 2 ar 20 yna, ddim cwaith yn glenigol yn sgoro falle y ffordd bydden nhw wedi gobeithio sgoro. Ond ta beth maen nhw'r cylyniad yn iawn. Okay, let's go, that's fine. Jess Cafana yn y cefndir yma. Dyfarnwraig cynorthwyol wedi cynrychiol i Cymru, Mercher Cymru wrth gwrs. Rygbi Gogledd Cymru syth i ganol am ddiffyn. Casnewydd yng nghanol cae, rownd y gornel nhw'n dod. Sam Williams eto. Mae'n ddigon brwdfrydig i gario. Dacl yn nerthol ar Pat Jones. Nelson. Pride am y llydan tro hyn. Y bas yn darganfod y tir, a wedyn yr ystlys. Reita. Mae Griff McKee bach o gwmni. Dwi'n dweud efo tafod yn y boch. Llwt i Griff. Canoli hefo tîm hyfforddi Casnewydd, a mae Kerry Jones cyn brif hyfforddwr Rygbi Gogledd Cymru yma. Kerry, back at old stomping ground. How's it feel? Yeah, it's a bit emotional, obviously. I know a lot of people up here and spent a lot of time up here. But yeah, no, it's a good game so far.
And how do you feel the game's going? Obviously, it's very tight. It's a bit back and forth. Yeah, I think defence is a bit optional at the moment, but lots of good attack. And what's going to be the messages come half-time? I think our breakdown, we just need to be a bit tighter on that at the moment. You know, RGC are causing us a lot of problems around that breakdown. They're quick in there, so we've got to be a bit more aggressive, maybe a bit quicker into that area, and hopefully it'll come together. Kerry, diolch. Diolch Kerry, yn amserol iawn, amddiffyn yn opsiwn, a'r amddiffyn wedi agor fel y môr coch, Morgan Williams, o Gaernarfon, gynt o Rygbi Gogledd Cymru, yn croesi am pedwerydd cais Casnewydd, y pwynt bonws wedi sicrhau yn y hanner cynta a'r ymwelwyr ar y blaen am y tro cynta. Cais o'r safon ucha. Symudiad da, Henry Palmer yn tynnu'r bêl nôr i'r maswr, Harrison James. Yr bylchiad gan Ackerman a wrth i ochr mae Morgan Williams yn taflu'r bas. A wrth i ochr ar ei ysgwydd mae'r cefnwr Morgan Williams. James yn ychwanegu y 2 bwynt arall. Felly Rygbi Gogledd Cymru ar ei hôl i am y tro cynta. 20 pwynt i 26. Morgan Williams yn croesi. Na chi welliant gan Casnewydd yn dyfe. Yn gelfydd iawn y tu ôl yr olwyr yn cyfuno gyda'r blaenwyr. Ac o'n off to. Morgan Williams. Gosb yn cael i'w obrwyo i oedd tîm yn ffordd i Casnewydd yn gweiddi am y penderfyniad. Ni'n deud gan harach Griff McKee tafod yn boch. Rhyw fetr i ffwrdd ohono ni oedd o de, Ifan. Anodd ni fethu fo. Felly ddyn nhw'n ôl am y penderfyniad da tuag at y hanner. Mae'n teimlo fel bod e'n mynd yn debyg iawn i beth oedd wythnos diwetha. Rygbi Gogledd Cymru yn dalan gadar yn yr hanner cynta, ond pan mae'r bêl na dechrau cyflymu lan, mae Casnewydd yn dod mewn i'w gêm nhw. Mae y tri ôl yn enwedig yn hynod o dan Cheris nhw. Pan mae'r ardal y dacl yna'n gyflym a mae'r bêl ar blat i'r mewnwr. Mae'r olwyr yn cyfuno gyda'i gilydd a maen nhw'n chwarae rygbi pert iawn. A ni wedi gweld hwnna o'r cais nath Morgan Williams sgoro i roi Casnewydd ar y blaen. Symud iawn i baratoi yn y blaen, Henry Palmer eisiau i sgorio un. Oedd Cain dipyn yn ogosach ar gyfer y sgôr yna. Oedd o ddim a fynd 20 metr yn mwy nag oedd y bachwr. I ganol cae. Oes na 5 sgôr. Mae llif y chwarae a momentum wedi gwrthdroi un ffordd bellach. Harrison James yn cael ei ddal. A wedi i'w ddwyn ar y tir. Ddihangfa i'r Rygbi Gogledd Cymru. Dwi'n siŵr bellach ar ei hôl i wrth i'r chwiban hanner agosau. Braid. Yn synhwyrol i ti lawr y cae, ond ddim dargan o drystus. Morgan Williams wedi i chi fyny. Yn synhwyro bod na hanner bwlch. Eto, y gogleddwyr yn pwngsion ar y bêl am eithaf i'w dwy'n hi. Caio Parry'n godli fewn oedd i'r iasgell i wneud y dacl. Mae Casnewydd yn defnyddio'r ochr dywyll. Cryn dipyn, maen nhw'n mynd un cymal. Yw 15 metr o'r yslis a defnyddio'r ochr dywyll a'i treol mynd dros y llinell fantes. Ond mae pethau wedi poethi lan yma. Ac ella, dyma enghraifft o beth sy'n ddigwydd bod na 2 gêm yn cael ei chwarae gefn wrth gefn. Mae'r chwaraewyr yma'n nabod ei gilydd y dda erbyn hyn ac hefyd rhyw ambell i'w densiwn personol yn adeiladu. Yn sicr, 2 wythnos ar y bron. Maen nhw'n dod i nabod ei gilydd. Twtch yn fwy na falle beth ydyn nhw yn disgwyl. Mae pethau yn tanio mas na ar hyn o bryd. Falle rwystredigaeth gan y tîm cartre yn teimlo fel nhw sydd wedi bod gorau yn yr hanner, ond yn anffodus maen nhw'n mynd mewn i'r ail hanner. Byddai ti'n tybio gyda 2 funud ar ôl ar ei hôl i. McBride
Reiti dros yr Ystlys. Felly yna un cyfla ola i'r Rygbi Gogledd Cymru ymosod hefo'r gwynt yma wrth i cefna. 6 chais yn yr hanner cynta. I'r tu blaen, McQueenie yn ei hennill i. Pet Jones yn dod â Osian Llywelyn i mewn. Angol dda gan y canolwr Conor Deffer. Bydd gan o Carwyn Sion yn ei ffordd y dyfarnwr. I newid cyfeiriad. McBride yn sefyll yn ddofn. Lle bach o wacle. A lled ar y bel. Conor Deffer, y blynwyr, yn rhuthro ymlaen. Mannill tir yn ar y bach. Fwy o flaenwyr yng nghanol cae yma'n hyn. Bas yn unfer. Yn gael signo'r amddiffyn e fewn bach yn gylach. Llywelyn syth lawr gorn gwddw Harrison James. Deffer wedi ynysu ma angen cymorth yn sydyn ma nhw yna. Billy McQueenie fel mewnwr y ddau hael reng yn cyfuno fel 9 a 10. Dwi'n meddwl dyna y cynllun. Sythu'r lein y dda ma Dion Jones. Mae Casnewydd ar un o bryd yn dda iawn. Dyn nhw'n ymroi ddim byd yn yr ardal y dacl yna. Pas fflat dda gan McBride yn darganfod i gapdan. I fewn i'r dwy erigiad. Llywelyn yn ochr gan ei Caio Parry yn hwnna ymlaen. Caio Parry, y gorffeniad yn arbennig. A dyna'n union y tîm canton fel y drop yn troi i goch. Trydydd cais Rygbi Gogledd Cymru. Eu hanner canfed nhw am y tymor hyd yma i'r tîm cartra. A Caio Parry sy'n ei hawlio hi. Ware teg i'r tîm cartre. Nac i hanner o'r rygbi ni wedi gael. Oedd ein bas pert fflat gan Billy McBride i'w gapten Sam Williams yn mynd dros y llinell fantes. Fel yma ni'n neud troion. Llywelyn y canolwr yn gael ei ddwylo'n rhydd. A wedyn yr ysgellwr Caio Parry yn dangos i cyflymdrage. Un yn erbyn y cefnwr. Ac yn ennill y frwydr yna. McBride yn trosi. A dyna'r sgôr sydd wedi Rygbi Gogledd Cymru ar y blaen, ar yr egwyl. Caio Parry, trydydd cais y tîm cartra. Am hanner dwi wedi gael yma y Mae Colwyn. Dwi wedi cael 7 cais i gyd. 1 pwynt sy'n gwahaniaethu'r tîm yma ar yr egwyl. Y sgôr ar yr hanner, Rygbi Gogledd Cymru 27. Casnewydd 26. Diolch nôl ar ôl yr egwyl. Newport.
Croeso nôl i Fai Colwyn. Dyna'r sgôr ar yr egol. Nid y sgôr terfynol yw honno. Pwynt sydd yn ddi 7 o geisiau yn y 20 munud cyntaf. Mae pethau llawer poethach ar y cae na beth yw i oddi ar y cae. Mae'n boeth yn y clwb. A pwy sydd angen tinsel ar y goeden pan mae tinsel ar y pwmp. Pawb yn mwynhau ei gilydd. A pawb, wel, yn mwynhau ei gilydd ar y cae. Wnaethon ni sôn do, ba angen cydbwyso pethau dros cyfnod doleg. Falle fwy ymdrech yn cael ei roi i'r ymosod, Ricky Guest. Na'r ymddiffyn heddi. Mae'n gret, ydw e? Mae'n gret i gwylio. Mae'r ddoi tîm yn taflu'r bel yn bwyty. Mae'r kick-offs di bod yn bach o shambles, ond mae di bod yn gret achos ni wedi cael ceisio wrth y cefen y kick-offs. Ond i fod yn deg, mae'r ddoi tîm yn trial i gorau i wario o bob man, a mae'n gret i gwylio. Rygbi Gogledd Cymru'n glenigol iawn. Nhw sgoriodd gyntaf, ti'n sôn am treffethion gyda'r ail ddechrau. Fe gymerodd Lloyd Lewis mantes o hynny, do? War y teg, mae'n un da am pigo lan briwsion o camgymeriadau tîmoedd arall, ond mae'n yn wych, mae'n lan yn uwch nag unrhyw un arall, mae'n gael i ddwylo ar y bel, mae'n amseru rhediadau o'r ail ddechrau yn berffeth, a mae'r llaw, mae'r braich chwyth na yn gwthio'r mewn o'r neilltu, a war y teg, mae fe'n sgoro ceisiau pert iawn, a mae'n un yn wych o'r cais na, yn debyg iawn i hyn. Oedd hi ddim yn daclus gan Rygbi Gogledd Cymru yn taflu'r bas wrthiol yn neud y camgymeriad, a na'n union be mae Lloyd Lewis wedi wneud yn pigo lan o camgymeriad y tîm cartre. Ond war y teg, pan mae'r cyfle'n dod, sim cyfleoedd wedi bod gan Casnewydd, ond bob tro maen nhw wedi cael cyfle, maen nhw wedi gallu sgoro'r ceisiau. Ie, 5 cais mewn 2 gêm i Lloyd Lewis wedi treulio digon amser ar yr ystlys wedi ynafu y tymor hwn, ond mae'r olwyr i gyd really wedi cyfuno'n dda i Casnewydd. Morgan Williams yn croesi ar gyfer y pwynt bonus. Ie, mae Morgan wedi bod yn wych hefyd. A mae'n profiadol na dwi, ond beth y gwaniaeth mowr gyda'r cefnwyr gyda Casnewydd, ond maen nhw ar lot mwy fflat na Rygbi Gogledd Cymru ar y foment. Mae Rygbi Gogledd Cymru yn dwfwn dros ben yn pob ymosod maen nhw'n neud. Ond ni'n gweld Morgan fan hyn, i fod yn deg, mae wedi cael gêm gwych, bob tro mae'n cael y bel, mae'n mynd mlaen, mae'n dyn mawr, cryf, cyflym, a mae'n creu rhywbeth mas o dim byd. Mae'n bryd nawr i ni sôn am y tîm cartre, achos nhw sy'n ar y blaen, pwynt yn unig, Caio Parry, glywson ni ganddo fe cyn y gêm. Be nes i o hwn, Ifan? Oedd hi'n i ddechrau off da gyda Sam Williams ar y bel. Mae wedi bod yn wych yn cario i'r tîm cartre. Oedd hi'n bas fflat gyda Billy McBride. Ni'n gweld Billy McBride yn gofyn amdani Llywelyn y canolwr yn gael i ddwylo'n rhydd, yn dadlwytho, a wedyn o'r esgellwr yn wrth ei ochr gyda'r llinell gynorthwyol na'n dyn iawn, yn gwybod bod Llywelyn yn ei hanner bylchiad, a na dde'n wych. O ddim hawl dyge i sgoro'r cais na gyda'r cefnwr a Lloyd Lewis tu ôl iddo, a nath e'n wirthiol i sgoro'r cais na i roi Rygbi Gogledd Cymru ar y blaen ar y hanner. Ie, mae'r torf yn tymlo popeth, a ni'n clywed popeth, y bloeddio a chneidiau i gyd. Maen nhw'n cyfrannu'r gêm a sim dwywaith amdani, a mae 4 gêm yn cymryd lle heddi, yn cynnwys y gêm yma, a fe, wel, gewch chi cyfle i weld nhw gyd ar YouTube dydd Llun i chybwyntio bob gêm. Mae rhaglen yn ei chyfanrwydd nos fawr, wedyn y dreigiau sy'n croesawu'r Scarlett ar ddydd Calan, cyn bod ni'n croesawu'r flwyddyn newydd ar fanc yr eglwys Llanymddyfri yn erbyn Glynebwy. Y gêm yna i chi ar y trydydd. I chybwyntio sgorio sy'n mynd am sylw ni nos Lun, nôl fan hyn, y Mal Colwyn, y rhaglen i chi ar S4C am 5 munud wedi 10. Fai Colwyn yn croesawu'r Flintydd Calan cyn bod Caerdydd yn herio Wrecsam. Di Sul nesa y rhaglen yna yn dechrau am 5 o'r gloch. Ond mae gyd i ddod fan hyn yn y gogledd. Dyw Rygbi Gogledd Cymru ddim wedi ennill 2 gêm yn olynol adre ers llynedd. Maen nhw'n barod wedi curo pŵl yn y gêm diwetha. Ydyn nhw mynd i gymryd mantes o'r sgôr, pwynt ar y blaen ar yr egol. Dewch nôl ym mhen 2 funud.
Croeso nôl I fai Colwyn, os mae nawr chi'n ymuno â ni, esgoriwyd 53 o bwyntiau yn yr hanner cyntaf yna, felly tybed sut mae'r ddau hyfforddwr yn tymlo, maen nhw gyda Griff McKee. Yeah, Tyrone, what were the thoughts at half-time? What were the messages you gave to the players? Really around our discipline, if I'm honest, and they caused us a lot of issues around the breakdown, so we spoke around how we're fixing that up. And alternatively, John, you know, the wind in the first half was a big factor. How much is that going to influence the game? Well, it shouldn't really. If you keep hold of the ball, you've got to have good ball security and clear the threats. And what we can't do is keep throwing balls wide and bouncing into touch and losing momentum. So ball security for us is key this half. Thank you very much, both. Good luck to the second half. In Team SLWB, Ricky Guest is with Phil Steele on English commentary. Ifan Phillips a Owain Gwynedd sydd gyda chi yn y Gymraeg. Diolch, Lauren. 27 I 26 y sgôr ar yr egwyl. Bill McBride I drosiad o y gwahaniaeth I gweld pwrpas ar y sgorfwrdd yn ailgychwyn y gêm. Casnewydd efo'r gwynt wrth I cefn nhw y tro hyn. Wythnos yn ôl. Y sgôr ar yr egwyl oedd 28 I 17 o blaid Casnewydd. Fedd mae dipyn closiach y gêm gyfartebol. Hwna wedi led, tharo lawr. Yn gwyro I lawr. Gogledd Cymru, ond Casnewydd nad enll I ar y tir. Casnewydd yn cymryd I amser pwyllgo. Use it! Y mewnwr Welch yn ei chod I hun uchel. A honna sydd dros yr ystlyth. Felly 2 gamgymeriad I bob pwrpas yn gynnar gan Casnewydd ar gêm gicio. Y cyntaf cael ei daro lawr. Yr ail allan ar ei phen. Sylfa ymosodol cynnar. Rygbi Gogledd Cymru eisiau gorffan. Eisiau cychwyn fel y ffenonwr. Hanner cynta. Pwysa da ar y mewnwr. Yn ychwanegu. Advantage, not straight. Nath y rheswm illa pan math hwnna ar ei phen, ond Pet Jones. Nid am y tro cynta y methu y neidiwr. Harrison James yn cymryd y cyfroldeb cicio tro yma. Caio Parry. I sgôr o. Gaiodd y bwlch. Yn hwyr yn y hanner cynta fel. Oedd y cloc yn troi'n goch. Retreat yellow! Retreat! Hold on. Anghonfesiynol ar draws y cae. Sam Jones, yr asgellwr, yn ei ail gyfnod efo Rygbi Gogledd Cymru. Efo Pontypool, tymor dwytha. Merthyr ac Aberhonddu cyn hynny. Bas yn fflata. Y Queenie yn cael ei waldio am yn ôl gan capdan Casnewydd Ben Roach. Use it! No hands, no hands. Wedi arafu Ifan Phillips. No. Back foot. Sydd y blwch sylwebu. Use it! Dyma lle fi'n anoddach I Rygbi Gogledd Cymru yn ail hanner. Mae gwynt yn ei gwyneba nhw. Lle'r gêm gicion yn wahanol iawn. Ie, mae'r gêm gico yn ei fod yn hynod o bwysig. Nathon ni gweld o'r argraff. Gath y gêm gico ar yn y hanner cynta. Ni'n tybio falle mai Casnewydd oedd wedi ennill y frwydr na. Wedi manteisio o'r ail ddechrau, sawl gwaith, manteisio ar camgymeriadau y tîm cartre. So mae'n bwysig iawn. Mae'n gywir iawn. Maen nhw'n gallu'r ymdopi gyda'r gwynt yma. Gwmynt o ffosib, falle bydd nhw'n rhedeg trwch yn fwy. O, Caio Parry, un sy'n gallu'r hedag. Wedi agor y goesa. A Dion Jones. Ymhys, saithfen, cais, y tymor I Dion Jones. A dyna'r pwynt bonus i'r Rygbi Gogledd Cymru. Caernarfon a Nant Conwy yn cyfuno. O, mae hwnna wych gan y tîm cartre yn enwedig. Caio Parry yn neud y bylchiad. A nathon ni sôn am ydy'r crwt ma, Dion Jones I waith ymosodol ond y dealltwriaeth yn gwybod yn rhagweld bod yr asgellwr yn mynd I wneud y bylchiad ac y llinell gynorthwyol gyda'r cefnwr a mynd dros am cais arall i'r tîm cartre a ni wedi cael ei ddyddanu. Mae hyn o ar y teg. Sgoriodd Patrick Nelson ar Rygbi Gogledd Cymru o fewn 5 munud o'r hanner cynta. Bydd mynd munud y well yn yr ail gyfnod o fewn 4.
Rygbi Gogledd Cymru 34, Casnewydd 26. 60 pwynt eisoes wedi sgorio. All good. Ready to go. Newidiadau yn cael ei wneud gan Casnewydd. Che Foster Smith yn gadael y cae. Morgan Williams yn ymestyn i gafo. Che Foster Smith wedi gadael, felly mynd yn golygu bod yna ail drefnu eto mi fod misg olwyr. Casnewydd y bel di glanio ar y tir. Y gic drwan y wych, a mae ras ymlaen. Lewis Williams ddim am ennill i. Y combat wombats sy'n na gynta. Hughes. Casnewydd wedi adfer y sefyllfa. Was there, lads? Yr eilydd, mi sôn am yr ail drefnu misg olwyr. Casnewydd Jack Lloyd sy'n mlaen fel maswr. Dwi'n edrych i fyny ar y cae, edrych yn debyg fel bod mi fydd Harrison James yn gwthio allan i'r safle canolwr mewnwr fel oedd o wythnos dwytha. Ackerman yn mynd allan i'r 13. Lle bob pwrpas, mae olwyr Casnewydd yn dycach i'r olwyr gychwynodd wythnos yn ôl o ran i safleoedd nhw. Ie, yn wedi gyda Harrison James, allan mas yn rhif 12, a Jack Lloyd yn maswr. Mae doi, Harrison James, maen nhw ddoi yn gallu'r ware a trafod y bel, so felly bydden ni'n tybio bod Casnewydd moyn agor y gêm lan, touch a trel taflu'r bel o gwmpas, trel y mesyn am ddiffyn y tîm cartre. Jack Lloyd, chwaraewr ifanc y flwyddyn tymor dwytha. Either ball. Wrth gwrs y frawd i Iowan Lloyd o rhanbarth Caerdydd. Ond gan chweld y gic yma, Gareth Parry wedi bycachu atgellwr efo 11 ger i gem mwy na rhif 1. Os mae'r gic na di mynd lawr ganol y ca, bydden ni'n tybio bydde Lewis Williams i gallu ennill y ras na, yn anffodus. Bydd ar ochr i drod fi'n credu. Fan si o unan bach fe pel droedwr, bydden ni'n meddwl. Wel, mae'n dod ar exam. Da ni'n gwybod am ei stori tylwyth teg nhw. Ond Charlie Probert sydd wedi cael codwm i'w fraich. Ie, ddim yn gic ffôl, gofio, ydy? Na, ddim yn drwg. Ie, chwaraewr y flwyddyn Super Rygbi Cymru fod dwytha Jack Lloyd yn faswr pyr. Lle Harrison James sydd wedi mynd i rhif 12, Ackerman 13. Dyna lle gychwyn nhw wythnos dwytha. Felly mae'r bertneriaeth yna wedi sefydlu'n y canol. Pat Jones. Mae'n cael amball i draffarth yn y lein. Advantage. Eto dros y top. Mae'n cael ei pic o ddawr y cae, ond yr pwmp ddwbl. Dummy throw. Sa ffasiwn beth Modolig, ydi esbonio hynna. Ifan, chdi oedd y bachwr. Ie, just camddealltwriaeth bydd ni'n tybio rhwng y dyn sy'n galw'r lein a'r bachwr yn meddwl falle bod no hands one. Y symudiad ddim cweit yr un peth a beth oedd e'n meddwl oedd e i hanner taflu'r bel. A wedyn yn goffod ail cydio, ail tynnu'r bel nôl a sy'n mawl chi'n neud dwbl pwmp na. A nawr mae hyn di roi cyfle i Casnewydd a ti'n teimlo fel bod rhaid i Casnewydd nawr trol manteisio ar hyn. Oedden ni'n gwybod bod Casnewydd wedi ymateb sawl tro yn yr hanner cynta na. Nwtha hefyd wedi sicrhau y pwynt bonus am 4 cais yn gynnar. Fel nath nhw wythnos dwytha, a 4 cais na yn yr hanner cynta. Pencampwyr. Pencampwyr am reswm yn dydyn. Dy'r gic na yn cael ei droedio trwad yn adlamu oddi ar chwaraewr Rygbi Gogledd Cymru, felly tafliad i'r ymwelwyr bydd hi. Ie, deallus iawn. Ceri mae Jack Lloyd oedd gyda'r gic yn naddu'r gic trwyddo. Gweld, ie, Jack Lloyd oedd hi, ar y teg, yn naddu'r gic trwyddo. A mae hyn di roi meddiant a tiriogaeth perffaith i Casnewydd.
Ni wedi gweld ysgarmau symudol yn gryf iawn dan o. Ni'n tybio na'n union be maen nhw'n mynd am. Dyna maen nhw'n neud. Okay, to the mark. Henry Palmer sydd wedi sgorio un yn y hanner cyntaf sydd efo'r bel dan i gesail o Welch. O, pas! Yr un fer at y canolwr Harrison James. Cyfla wedi golli i chi sy'n hwyro yn fanna. Dihangfa i'r rygbi gogledd Cymru. Trio gwella'r ongl maen nhw'n wyliadwrus o'n hyn y tîm cartra. Yn cael ei chodi yn mynd y bellach mae'r captan Sam Williams. Gynt o dîm dan Deunaw Scarlett gyda llaw. Use it! Conor Defyr. Advantage over! Ddim di darganfod diogelwch yr ystlys. Morgan Williams a draws y cae. Y bas yn wallus o mae yn darganfod dwylo. Harrison James yn y pen draw. Welch. Angen bach o gymor. Lewis Williams yn trio llusgo y mewnwr allan at yr ystlys. I'r dde, digon o niferoedd yng nghanol cae gan y crysa Du a Melin yn tywod. Josh Reid. You're pinning him in, you're pinning him in. You've pinned him in. Gwyd Casnewydd yn gofyn am y gig gosb. Mae yna. Chwaraewch ymlaen med Carwyn Sean. No hands, leave it. Dal yn yr un cyfeiriad i'r dde. Rygbi gogledd Cymru hyn o bryd yn delio hefo'r pwysau. Mae yna ddynion ar y cyrion. Bas wael. Wedi tharo ymlaen yn y dacl o bosib. Lloyd Lewis yn edrych am ei hat-trick. Cwyrde mewn Cweiton ac yn Casnewydd ar hyn o bryd. Mae'n colli tir. No advantage, you're just going backwards, okay? Come back for the late hit, number 25. Tackle hwyr gan Billy McQueenie. He's there, he's there. Casnewydd yn colli sharp touch. Late hit by number 25. Nhw'n mynd sian ôl. Okay, skate timing's better, please, okay? A'n gorfodi pas falle o ddim lan, ond ta beth. Rygbi gogledd Cymru yn ildio'r kick-off. A maen nhw dal nawr dan bwysau. Can ni weld. O, yn sicr ar y Ackerman oedd e. Yn hwyr. A Senna Harry Ackerman am oedd o'n gweigian. Billy McQueenie gwisgo 25. Ond digon o rygbi i ddod dal yma dros yr wyl. Llanymddyfri yn croesawu Glynebwy. Ail yn erbyn cyntaf Super Rygbi Cymru yn fyw yma ar S4C am 5 o'r gloch. Gnewch siŵr bod chi'n gwylio. Casnewydd, ysgarmau symudol yn cropian am ymlaen. Henry Palmer yn derbyn cymorth a cryfder yr olwyr. Lloyd Lewis mewn safle anghyfarwydd, ond Henry Palmer sydd yna. A Henry Palmer sydd wedi cael ei ddal i fyny a rhywsyn ei gilydd. Dwi'n siŵr iawn sut yn wyrthiol. Yn wyrthiol. Mae Rygbi gogledd Cymru wedi cael cyrff dan y bel. O, ddi'n teimlo'n anochel bod Casnewydd yn mynd i sgoro. Fi'n credu mae'r wythwr Sam Williams a'r canolwr o bob un o Llywelyn o dan y bel. O dan Henry Palmer. Cadw llygiad ar yr wythwr a'r canolwr Llywelyn yn gael i cyrff nhw o dan y bel yn atal y bachwr i ail gaisau. O, nath yr wythwr yn wyrthiol. Chwarae teg. Oedd ysgarmau symudol yn mynd siam ymlaen. O'n i'n meddwl bod y gais yn anochel. Ie, mae wedi bod yn arwain trwy siampl Sam Williams, y capdan, eilyddio Rygbi gogledd Cymru dod ymlaen o Sian Burt, y bachwr yn gwneud lle Jack Pett-Jones. Yn tywod y torri'r dacl gynta. Siwr fydd e amball un o'r rheng ôl, y naill ochr a'r llall yn sgwrs Ifan Phillips. I atgoffa Ifan am y gwobr ser yn y gêm. Digon amser i fynd cyn bod ni'n trafod hynny wrth gwrs. Casnewydd yn hanner bylchu fo Jack Lloyd. Welch. Angen goso hwnna'n ôl. Cam sefyll Rygbi gogledd Cymru. 8 pwynt ydy'r bwlch ar y sgorfwrdd. Yn tywol, ond popio fyny yn bobman ar hyn o bryd ydi.
Mae'r teg o'r blaen ysgellwr Hunter Ward i bod yn gwych i Casnewydd. Bob tro mae'n cario'r bel yn mynd dros y llinell fantes. Mae fe ar yn un o'r brif chwaraewyr sydd wedi meiddi am ddiffynwyr yn arfan Casnewydd. 15 dyn mae'r i meiddi cyn y gêm a prynawn mae 3 chais. A mae wedi bod yn bobman i Casnewydd. Ond ti yn teimlo fel bod Casnewydd nawr yn dechrau codi'w gêm nhw, yn gwybod bod nhw'n dechrau cwrso'r gêm. A nawr maen nhw'n rhoi'r pwysau ar y tîm cartre yn gorfodi nhw i'w ddisgyblaeth nhw i fynd yn bach yn smonach ar un o bryd. Rygbi Gogledd Cymru heb giro Casnewydd ers 2023. 1,500 yn y dorf. Yn gobeithio gweld yr hediad o 5 colled yn y lynol yn dod i ben. O, Henry Palmer yn dod i goroesi tro hyn. Braidd Carys Jones yn awyr. Ddim atal y bachwr a tro yna. Dyna ail Henry Palmer, y bwlch wedi gwtogi 34 i 31. A'r gic i ddod i glosio'r bwlch o bosib i fewn un eto. Dath nhw ben atal Henry Palmer, cwpl o funudau yn gynt, ond o ddim atal y bachwr rhag fynd dros y llinell gais yr ail gwaith yn dod yn datgymalu o'r sgarmau symudol, yn mynd syth at y maswr Billy McBride, yn gwthio y maswr o'r neilltu, yn creu y gwaglen ar rwngddo, yn rhoi digon amser iddo i gallu'r gael y bel na lawr ar y gwyngal. Harrison James yn trosi Rygbi Gogledd Cymru 34, Casnewydd 33 pwynt o wahaniaeth yn anhygoel. 67 pwynt wedi sgorio rhyngthyn nhw heddi yma, 85 pwynt wythnos yn ôl ac 8 cais, 9 cais i gyd. Does gen digon o fysydd i gyfri'r holl bwyntiau yma. Ti'n cofio beth i abacus? Na, mae'n dwi'n ar fi. Dwi'n yn cofio nhw chwaith. Y blaen nhw'n degau pan fi'n blentyn. Casnewydd, gwynt yn ei hwlia, a gwynt wrth i cefna. Welch, yn newid i feddwl, yn newid cyfeiriad. Yn debyg iawn i beth digwyddodd wythnos diwetha. Mae'r ardal y dacl i Casnewydd nawr yn dechrau cyflymu. Mae'r tîm cartre yn dechrau colli. Cwpl dacls pwysig iawn. A nath ni weld nhw eto. Hunter Ward. Am gic. Trwy lygad y nodwydd. Mae honna gan Jack Lloyd. 50 dwy'r 20. A dyna reswm pan oedd o'n chwaraewr y flwyddyn tymor dwytha. Mae honna yn berffaith i'r fodfed. Mae'r rhor yn dechrau troi nawr. Chi'n teimlo fel bod Casnewydd yn cael gafel yn y gêm a ers i Jack Lloyd o'r ar y ca, mae gêm gico ge wedi bod yn wych yn rhoi i'w dîm yn safleoedd pwysig iawn ar y ca. Ia, sy'n edrych ar meincia'r ddau dîm. Wedi bod gêm o'r glos a hyn, ti'n sôn am reolaeth a profiad. Jack Lloyd, Carwyn Penny, Daf Buckland hefyd yn isgyrolwyr sydd ar y fainc i Casnewydd. Pob un heina wedi'w trwytho ar y lefel yma neu'n rambarthol. Er deud i ni, y pencampwyr yn colli'r lein ymosodol. Pan y defyr yn ei chodi wedi'w chyffwrdd yn yr awyr. I sgiliau pêl-droedio. Combat efo. Okay, play penalty advantage offside. Camgymeriad. Cyfle wrth ymosod, hwnna'n cael ei slofi lawr hwnna. Hanner ergyd o ysgwydd yn dod i fewn fawr o freichiau. Mae'r eilydd fachwr yn lwcus hwnna bod y dyfarnwr heb gweld hwnna. Osian Llywelyn yn parhau ar chwarae. Robert McBride ar y hanner ma'r Rygbi Gogledd Cymru. Mae'n eisiau sgorio eto. Ond teimlo'n hir yn ôl, dydi pan welson ni Patrick Nelson yn sgorio'r cais agoriadol. Wedi tharo mlaen yng nghanol cae nôl at y cegos. Newport, you can't play offside. It's a knock-on. You're all playing the ball offside.
Gosb yn erbyn Bani Langton-Dyer. I'r tacan fan'na, bach oed i'r cae, yn ei draw at Griff. Ac Elyddiad i Rygbi Gogledd Cymru. Yma, fans yma, gyd yn dod allan i wylio'r boys o'r Gogledd, rhoi rygbi ar y map. A sut ti'n meddwl mae'r gêm yn mynd hyd yn hyn? Yn amlwg ar y blaen, ond mae'n agos. Gêm agos iawn, y ddau tîm wedi dod yma i chwarae heddiw, dwi'n meddwl. Mae'n rhaid ni just taclus o bach o bethau fyny pryd i ni'n amddiffyn y pryd ni'n cael fewn i'r 22. A gobeithio fydden ni'n dod allan ar y canlyniadau gywir. Afon, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Afon banisio aelod y dîm hyfforddi'r Rygbi Gogledd Cymru. Pryfed, gwybod peidio god o'r y cae. Wel, 200 a hanner o ymddangosiadau i'r clwb yma. Eilyddion tir yn dod ymlaen i'r tîm cartra. Cael Francis Roberts eisoes ar y cae. Tudur Jones ymlaen yn gwisgo 21, yr eilydd o fewnwr. Mae'n defnyddio'i ddechrau Osian Llywelyn i fewn i'r dwy ar 20. Dyna ni, Tudur Jones. Williams yn ennill mwy o dir. All is out, correct. Yn cynnwys glas yma, Celt Francis Roberts. Wedi bod yn siŵr yn ar ran o dîm ehangach. Tîm dan, 4-5, gwneud 20 Cymru, y bachgen o Langefni. Llywelyn dwylo da, bach o wagle. Y drws y cael yn glap eto yng ngwyneb Dion Jones. McBride yn troelli'n troi yn taflu. Pas bach yn fled dan bwysa. Ond yn eitha ymlaen yn y dacl. McBride. Mae'r Rygbi Gogledd Cymru lawr 14. Yn y cefndir y fan'na, mae Dion Jones wedi cael anaf. Tacl ddwbl arno fo. Leave the ball, lads, leave the ball. Ie, oedd e'n smudiad bach iddo percan. Some playing advantage for 4 Rygbi Gogledd Cymru. What have we got here? Billy McBride yn dyrwn. Yn sethu'r lein. A wedyn Dion Jones yn dod yn gadarn ond. Fel ys i sôn, oedd y drws wedi cael yn glep arno. Yn fwy o rygbi ddod dros yr dyddiau wythnos nesa. Dydd Calan, Dreigia yn erbyn Scarlett. Y ddau dîm wedi colli ddoe. A'r ddau dîm eisiau cychwyn 2026 ar nodyn uchel. Ac yna pel droed. Chi amser yn eich dyddiadur chi. I'ch afwyntiau'r penwythnos efo criw sgorio nos lun a 10. Yna y Flint yn teithio yma. I fai Colwyn ar ddydd Calan o chwarter 12. A gêm merched Wrexham a Caer Dydd lawr yn y brif ddinas. Lein 5 i'r Rygbi Gogledd Cymru. 6 yn awd i holli, y ddau bod o 3 i'r canol. Maen nhw'n dod wedi ffawenu yn ôl. Tawled eto. Ddim yn syth. Fawr y look y newid. Osian Burt, yr eilydd o fachwr. Ie, gobeithio deith hwnna ddim nôl i gnoi y tîm cartre. Smudiad yn bert yn y lein, ond yn anffodus. Yr eilydd o fachwr ddim yn gael i anal yn iawn. Pawch gael yn rong y swydd mwy anodd yn y gêm, dwi'n credu, i'r taflu'r bil na. Dim ond bachwyr i'n clywed sy'n dweud hynny. Wel, mae doed ati... Dwi'n siŵr sasgellwyr yn gallu taflu i syth. Set, hold. Gwyd wedi bod Nicky Guest yn taflu'n byd i syth. He's going sideways. O, dan bwysa, mae Casnewydd. Just going sideways, lads. Just going sideways. I David Buckland. Caryn Sean yn hapus. Just going sideways, lads. Reset. Beth sy'n digwydd fan hyn, Ifan? Y ddoi tîm ddim yn moyn ildio modfedd. Felly ar draws y ca oedd i mynd. Gweld proper tin. Job anodd ar y cae di taflu, yr ail job anodd ar disgrymio. O, heb os na goni bai. Mae bachwyr yn cael y big bucks, ie. Dwi'n ofni, ni'n wared, jyst achos o'n i'n mwynhau'r gêm. O'n i ddim yn sylwi bod boes yn cael ei dalu, char.
Crouch. Bind. Set. Hold it. Sgrym eto. A Buchan yn bwydo. Dwi bod hwnna'n syth, wedi mynd i'r tir. Have to come that side, boys. Have to come that side, boys. Ie, ochr bella na, mae'r traffath. Ochr Gareth Parry. Yw e a Garin Harris. Set, it's not right, boys. Wedi bod y ddoi, mynd ben i gilydd. Ie, mae'n eich debyg i mi, Can't end up in this angle, okay? Cywira, felly, mae Patrick Nelson i mod yn cael ei gwthgiad ochr yma. Ac o bosib, dwi'n gwybod ydy Harry Fry. Dwi'n gweld, dwi'n teimlo fel bod Gareth Parry yn treial mynd amdani, a wrth bod yn neud e, mae hips e felly nhw mas touch, a mae'n mynd tuag at y twll. Ni'n clywed y dyfarnwr yn gweud, Arson sgwar, Arson straight. Crouch. Bind. Rwyddach dweud na neud wrth gwrs, mae gwrthwynebwr e Propentyn yn treial mynd mewn i'r twll na, treial ennill y modfeddi na, ond... Pwydo am nhw cadw i'r sgwar. Ffirio hi lawr y cae. Yn gic dda dydi, lle mae'r dyfarnwr cynorthwyol. Rhwng'r llynell 10 a 220 o'r sal yn edrych yn bellach lawr y maes. Wrth fwy o lyddion dydy maes i Casnewydd 18, Oli Drake ymlaen. A Liam Newstead yn gwisgo 17, y dau brop yn newid. A gwerthfawrogi Oli Drake yn frawd yng nghyfrathu Henry Palmer y bachwr. Felly siwr os ysgolio 11 yellow. 11. Osgoi nhw ffrai teuluol o gwmpas y bwrdd cinio. Mae'r cryn dipyn o fwyd i bwta dros Nadolig i nhw eisiau. Bill Dolig drud. Carwyn Penny ymlaen. Un arall sydd wedi chwarae i'r dreigia ar y lefel ucha. Lle fyddo yn mynd mewn chwarae 10 a 15 yn typio cefnwr bydd o wrth ni weld Celt Francis Roberts yn cael ei lyncu fyny yn amddiffynol. Mae darganodd y tir. Roach yn ei dwy ni. Leave the ball. Ben Roach yn arwain trwy siampl. Mi oedd i bod yn driw i Casnewydd ers symud o Gaerdydd a tîm saith o bochor Cymru. Dyna ni'r cefnogwyr Rygbi Gogledd Cymru yma i niferoedd. Ydyn nhw'n di weld ail buddigoliaeth Rygbi Gogledd Cymru a'r tomen ei hunan y tymor hwn. Pwynt ydy'r gwahaniaeth ar y sgorfwr wrth ni. Okay, hold them there. Mynd i fewn i'r chwarter awr ola. One number, sorry, 7, yellow. 7. Mae'n siŵr mae'r gobeithio'n i'r cefnogwyr bydd nhw'n gallu gael y goruchafiaeth nawr o'r ail hanner yma yn hytrach na bethau mynd yn smonach fel nath i wrthnos diwetha. Josh Cerrig Smith ymlaen. Caftan tîm Dan Ddeunaw Cymru yn ddiweddar a hefyd Iowan Rhys Davies sydd yn uno o Albanwyr Llundan. Josh Reid sy'n gadael y cae. Lloyd Lewis sydd i fewn o'r ochr dde, o'r ochr asgell dywyll. Buckland. Mewnwr, yr eilydd y fewnwr. Mwyn i sgorio cais, 2 gais wythnos yn ôl a Nis trafod Seren y Gen, dwi'n siŵr. Pryd hynny. Mynd y llydan i ganol y cae. Croesi'r llinell fantais. Wedi rhyngipio, bron di rhyngipio. No, it's going both hands. Ie, 2 law, mynd amdani. Mae Jack Lloyd i wneud tipyn o waniaeth. Estod ar y ca, mae'n cynnyddu'r y tempo lan cryn dipyn. Mae'n rhoi i'w dîmau ar y drwy'r flaen, mae'n gwahodd chwaraewyr i redeg. Ongle oddi ar i ysgwydd e. Mae wedi creu dipyn o argraff estod ar y ca. Keep square. Ac oedd rhaid i Osian Llywelyn a'r criw yn llydan. Ond ei rwbath i atal y llif chwarae na, achos oedd hi'n teimlo oedd un ton ar ôl llall yn dod o cynt ag hwyrach oedd y bwlch am agor. Ie, mae rhaid y tîm cartref fel arafu'r ardal y dac yn y lawr.
Bind. Ti'n teimlo fel maen nhw yn dechrau colli'r gwrthdrawiadau. Mae Casnewydd yn dechrau mynd ar y drod blaen. Amser i'r ryddiadau nhw'n bert. Sgrymwn i'r tir eto'r ochr bellan a Buckland yn parhau. Francis Roberts. No draws i'w daclo. Roach. Leighton Ryan. Liam Newstead. Mae Waglen yn cael ei roed i'r lled cael ei roed o yna. Codi'r coesa. Camgymeriad wedi dod. Camgymeriad sylfaenol, trafod sylfaenol. Yn dod ar ymosodiad i ben. Credu mae Lewis Williams oedd y dacl nerthol a'r Harrison James yn rhoi RGC ar y drod flan. Dacl nerthol gan y canolwr. Oedd ddim yn bert cofio, ond oedd wedi ennill y gwrthdrawiad ar maswr Casnewydd. A oherwydd hynny, Casnewydd ar y drod ôl, y bas ddim yn lan ac yn gorfodi i Casnewydd i gollwng y bil. Be, cyn heddiw, dwi wedi gweld cicio cos yn cael ei damdaco fel achos fe ath y coesa uwch ben yr ysgwydda do. Dwi'n meddwl sy'n ofnadwy o beryglus, ond illa rhywfaint o ddihangfa i rygbi gogledd Cymru wrth i weld yr prif hyfforddwr, John Calad, y cyfarwyddwr rygbi yma. Mae'n bacsio yn y cefndir. Byddwn nhw'n cnoi ei Gwynedd. 10 munud smidyn mwy i fynd. Mae Mai Colwyn, rygbi gogledd Cymru 34, Casnewydd 33. Pwynt yn unig ydy'r gwahaniaeth. A chofiwch, wythnos yn ôl, ni'n llwyd Casnewydd y ddigon cyffyrddus. 54 i 31. Crouch. Bind. Set. Mae'n seithi allan i'r ochr agosaf yma. Dion Jones reit i'r hyd y tir. Rhaid dim i fyny i hanner Casnewydd. Lloyd Lewis Prindri wedi gweld o yn cyffwrdd y bel, a pan mae wedi cyffwrdd i, mae wedi teddu sgorio. Back. Buckland. Lloyd. Celt. Francis Roberts. Gic lawr y cae. Cae o Paris yna. Dwi'n mwyn gweld fo'n mentro i redeg honna nôl. Y gic yn hir, yn un dda. Wrth ystyried y gwynt sydd yn chwythu i wyneb o Morgan Williams. Trio ochr gam i fewn i'r bwlch. Y Dor Cartra yn codi llais yn trio bod y dyn ychwanegol ar y cae. Neu hoba i gni. Hammer, Lewis. Y ddau chwaraewr sydd wedi sgorio. Ddau gais yr un. Ball's there. It's on your leg. Buckland. Rygbi gogledd Cymru lawr 14 di gweld dyn ar y tir ochr agosaf yma. A maen nhw drwy'r cae. I fewn i'r dwyreigiad. Lloyd. Y dacl yn oll bwysig. Ond mae'r Crysa Melyn dyn llifo ymlaen. Daf Buckland. Palmer. O fewn y llinell 5. No ball, leave it. Yn trio llithro'r ffordd ma. Y rygbi gogledd Cymru. Drwm eisiau ildio cais. Hwna chwaith. Trosedd. Buckland y cwyd amser. Ydyn nhw chwarae'r rhif 9 oddi ar y bel. Na, mynd y dyfawrwr. Mae'n dod allan. O, di droedio yn ôl gan James Brown. Preventing the ball presentation. Mae hwn yn benderfynu mawr rwan dydi. 3 pwynt am y blaenoriaeth neu'r gornol am gais. Mae hwn yn benderfynu enfawr. Ond chi rediad gan unwaith eto, Jack Lloyd. Over 7 minutes. Yn gwahodd i'r esgellwr ar y tu fewn. 7 mynd ar ôl. O, maen nhw'n mynd am y gornol. Ddim di redag i. Ddim di redag i Manu. Jack Lloyd yn hercian. Ond y blaenwyr sy'n ei berchnogi hon. Henry Palmer. Sorry. Ond y gornol Carwyn Sean o ffordd. Neu lle. Blaenau'r Casnewydd. Mewn un clwstwr. No hands! James Brown sy'n cael ei law arni hi.
Ond llithro dros y dacl o dan y dacl a'r sgôr wedi dod. Casnewydd wedi croesi am ei chweched cais. Maen nhw ar y blaen am yr ail dro wrth i'r chwaraewyr. Dechrau cecri, mae'n berwi drosod. Ymddeheriadau yn y iaith liwgar sy'n cael ei bigafynu ar feicroffon y dyfarnwr. Ni drio cadarnhau y sgoriwr i chi. O bosib, Henry Palmer sy'n cael atrig. O fe newn ni gadarnhau. Gen i weld, dwi'n siŵr, yr ail chwara. Ben! Iowan Rhys Davies, y sgoriwr. Next time. Ben. That's unacceptable, okay? We can't have that on the pitch. Next people who are involved, instigate them, retaliate, leave the field. It's understood, okay? Can't have that happening. Why are we playing on when we've got to play? It's not interfere with play, lads. If you want to make a sub, you can. Felly gadwch ni gadarnhau y cais y dod i'r eilydd o ail reng, Iowan Rhys Davies. Chweched cais Casnewydd, maen nhw ar y blaen. Y trosiad hefyd yn gywir. Rygbi Gogledd Cymru 34. Casnewydd 40. Casnewydd ar y blaen o 6. Mae 5 munud yn weddill. Grym a pŵer y blaenwyr yn ormod. Henry Palmer yn gadael y ca. Swydd wedi wneud am noson. Mae wedi bod yn wych chwarae teg. A nawr, siwt, mae y tîm cartre yn mynd i ymosod nôl. Mae nhw wedi mateb, mae'r naill i mae'r llall wedi ymateb yn ystod y gêm. A Neirin Jenkins ymlaen yn safle'r bachwr. Trap them in, lads. Trap them in. Ball's there. Billy McBride yn trio. Ball's there. Wedi gapdan i fyny bwlch, ond dim byd i weld. Yr un cyfeirio am nhw'n mynd. Trio net y cyrion. Casnewydd yn ddigon twt. Yn amddiffynol, mae'n dal yn fyw nadi. Bodyn troed yr eilydd o fewnwr. Wy'n mynd drosodd Tudur Jones. Felly reita, gan bod y bel yn farw. Iwan Phillips, pwy ydi seren y gêm? Ond gen i mae sawl un mas na di roi nhw i law lan. Os chi'n edrych ar y tîm cartre, gen i bod Sam Williams a'r capten di arwen trwy y siampl trwy gydol y gêm yn cael i ddwylo ar y bel yn rhoi nhw ar y drod blaen. Ond i ser yn y gêm yn y reng ôl i'r tîm sy'n ar hyn o bryd yn fyddigol gyda 5 munud yn weddill. Hunter Ward y blaen y sgellwr. Mae'n wych gyda'r bel yn ei ddwylo. Mae'n meiddi sawl dyn trad esmwy, ond hefyd yn gorfforol yn dwy'n peli ar y llawr. Ser yn y gêm, Hunter Ward. Llongyfarchiadau i Hunter Ward. Wedi dweud ar sawl achlysur heddiw'r combat wombat. Sgwni i fathu rhywbeth yn Gymraeg. No, replacement. Ac yn ystod y tymor. Dal i weld os yw Casnewydd yn gallu gafal yn dyn ar y fantais ar y sgorfwrdd a chwblhau'r dwbl dros Rygbi Gogledd Cymru. Mae David Thirst yn hercian oddi ar y cae. Yr eilydd yn ymlaen ei le fod i Tal Taylor. Dion Jones hefyd wedi gadael. Dino Callahan ymlaen, Dan Buckland, Dan Bwysa. Casnewydd yn chwarae'r cloc. A pod o flaenwyr yn ôl i reoli. Mae dal 4 munud ar ôl ar y cloc. Mae'n jyblo bydd y rhaid penderfynu mynd am y gic. Cwrs o'r gic, tre roi pwysau ar y tri ôl. Caio Parry sy'n ôl na. Caio Parry. Un o'r edwyr fwy peryglis Rygbi Gogledd Cymru, ond yma'n galw yn y marc. Bydd o'n methu mynd am yr ystlys yn mwyn arbed amser. O yna i Carwyn Penny. Retreat yellow! O yna i lwmp o gic James Brown. Be mi o'n neud nôl yna. Sim hwn mynd i gico dwi'n ofni. Mae'n cael ei daclo yna'n sicr. Nawr o wagle'r ochr bell yna. Casnewydd wedi rhifo yn gywir yn amddiffynol Lloyd Lewis.
bron a wneud y dacl yn llithro di arni hi. Tair munud yn weddill. Tair munud i Rygbi Gogledd Cymru i ddarganfod cais i ennill y gêm. Y bas yn wych, y bas wedi darganfod y tir. Caio Parry, yn gorau disgyn o bel. Morgan Williams, mae dal y fyw. O, nadi. Blaen bus gan Osian, Llywelyn arni hi. Morgan Williams yn dadla. Yn cael ei penderfyniad anghywir gan Rygbi Gogledd Cymru i treol redeg o'r dwy'r hugen i hunain. Wedi dal bach o amser ar y cloc, rhyw 3-4 munud ar ôl. Ceri rhyw gic hir oedd eisiau, cwrs o'r gic a treol rhoi pwysau ar Casnewydd. Billy McBride i gornau hon yn gystadleuol. Rygbi Gogledd Cymru angen ennill yr ail ddechrau'n dydyn nhw ddim. Casnewydd. Sgwrs eithon nhw am y cic adlan. Bydd hynny yn selio'r fuddugoliaeth yn ei ti bellach na'r saith wrth gwrs o Ben Roach. Un o wythwyr gorau'r gyngrair heb os nag oni bai. Bychan dim bris. Gofyn am yr amser chwaraewyr Casnewydd yn barod. O ddeiti 2 funud fydd yr ateb gan y dyfarnwr Carwyn Sion, ond os nhw'n gallu mynd am cais arall, be fysa'r seithfed, bydd dim ffordd yn ôl. A'r kick-off wedi dod. Os rhywun yn hwyro bod y gêm yma wedi selio. I'r ochr agosa yma. Harrison James. Nôl at y kick-off, ar y lle 15 bydd hi. Buckland, bron yn mynd yn gyflym. RGC's player of the match. Rhifin ar ddeg yn 11, sponsored by BCRS Business Loans, Kyle Parry. Yr uchel seinydd yn gwobrwyo ser yn y gêm Rygbi Gogledd Cymru i Caio Parry. Ond ddim seren y gêm ni, mae'r S4C ydi Hunter Ward. Ac edrych yn debygol iawn o'n. Efo 30 eiliad yn weddill. I fydd Harrison James yn llyncu'r cloc o fan hyn. Fynd trwy brosesa. Casnewydd. Unwaith eto, mae 6 tro yn olynol yn y byr Rygbi Gogledd Cymru wedi croesi'r 20. Ac am y 6 tro yn olynol. Fi'n siŵr maen nhw am ennill y gêm. Wedi thynnu heibio'r postig ddim yn cael y 3 pwynt. Ond Casnewydd yn neud y dwbl yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Dwi wedi gweld 10 cais yma y Mae Colwyn. Rygbi Gogledd Cymru wedi chwarae rhan yn cael pwynt bonus am 4 cais fel wythnos yn ôl. Ond Casnewydd wedi cael y pwyntiau llawn unwaith eto wrth nhw symud yn ôl i fewn i'r 4 ucha yn Super Rygbi Cymru. Ben Roach a'i fechgyn sydd yn dathlu. A mynd y siwrna hir nôl awr i dde Cymru. Ddipyn yn haws gyda buddugoliaeth. A dyna ni Hunter Ward yn y penwisg i ddod draw o'r Waratahs. Ac i fynd efo'r llys enw Combat Wombat. Moustache a hanner gyda fo does hefyd. Gwerth nodi. Casnewydd efo'r 5 pwynt yn fuddigol. Yn neud y dwbl yn y gemau gwrth gyferbyniol. Y gemau ddarbu'r pen wythnos o'r gemau darbis Rygbi Gogledd Cymru. Y sgôr terfynol 34, Casnewydd 40. Wel, cyn bod ni'n dadansoddi'r gêm yma, roedd 4 gêm i chi. Wel, 2 gêm arall yn Super Rygbi Cymru heddi. Aberafon nawr wedi colli 6 gêm yn olynol. Nhw'n colli
adre yn erbyn Abertawe. Caerdydd yn gwneud y dwbl dros Pen y Bont, yn ei curo nhw ar Barker Arfe wythnos diwetha, yn gwneud yr un peth ar Gaer Bragdy Pnaw. Mae chwip o gêm rhwng Pontypool a Gleneboe, 14 cais yn y diwedd. Gleneboe yn gorfod dod nôl o fod ar ei holi o bell ffordd mewn gwirionedd i ennill honno a 34 i 40. Sgôr oedd ynddi yma yn Mae Colwyn. Felly dyna beth mae'r canlyniadau yn golygu'r tabl. Y Casnewydd gyda'r fuddugoliaeth pwynt bonus yn codi i'r pedwerydd safle. Pwynt bonus hefyd i Rygbi Gogledd Cymru. Felly maen nhw'n cadw pwysau ar y chwe ucha. A Pwla wedi codi hun o waelod y pentwr. Pen y Bont dal i fod yn edrych am fuddugoliaeth mewn 8 gêm nawr. A cyfle i weld i'ch bwyntiau'r gêm yna ar YouTube. Dydd Llun, mi fydd y rhaglen yn ei chyfanrwydd ar S4C i chi am 10 o'r gloch nos Fawrth. A mi fyddwn ni yn croesawu'r flwyddyn newydd ar Fagor Eglwys, Llanymddyfri yn erbyn Gleneboe, ein gêm fyw nesaf yn Super Rygbi Cymru am 5 o'r gloch ar y 3 o Ionawr. Gawn ni ymateb yn syth nawr, mae Griff McKee allan ar y cae. Diolch Lauren. Dwi'n yma gyda captain Casnewydd Ben Roach a seren y gêm Hunter Ward. Na ddechrau fo'r seren y gêm. Hunter, player of the match, how does that make you feel? Yeah, grateful. Honestly, it was just an awesome game. Love playing for Newport and pulling on the jersey, and it was just awesome to see such a good crowd out here and just everyone enjoying the rugby. Credit to RGC, they put up an awesome fight and made us really work for that win right down to the wire. So yeah, it's unreal. Not often we hear that accent in Super Rygbi Cymru. How is it to play over here for Newport in Super Rygbi Cymru? My partner is Welsh, and yeah, I'm just grateful that I moved back to Wales to be with her and just join Newport, and they've just been unbelievable club from the get-go. Everyone's been so nice and welcoming, and yeah, I've really enjoyed my time at Newport and look forward to more games with them. Loving it. And your nickname is quite a unique one. Can you confirm it is the Combat Wombat? Yeah, it is the Combat Wombat. I was trying to keep that on the down low, but I think a few boys did a bit of Googling and it resurfaced again. But yeah, I've embraced it, and yeah, the Newport fans seem to love it, so it's awesome. Absolutely. And Ben, how is it to have Hunter on the team? Oh no, it's great. You know, he's come into the team, made a massive impact for us. As you've seen today, the carries he's making, the yards he's making. No, he's a very good player, and we welcome him to Newport. RGC is not an easy place to come. You've come away with a victory as well. How does that make you feel, and does that give you a lot of positivity going into the new year? Oh yeah, we've built on a couple of performances recently, and obviously last week against them as well. They knew they were coming out firing this week and wanted a little bit of revenge, and they showed that, to be fair, all the way to the wire. So yeah, it's good to get a double header on them over the festive period, but we've just got to keep pushing on. Thank you for joining us, lads, and I hear going to Chester, so enjoy your night. Thank you very much. Thank you very much. Cheers. Dim lot o beth cadw'r Combat Wombat yn dawel, na gyd ni wedi bod yn siarad amdano ar y raglen. Ond newn ni sôn amdano fe falle a pham dewisais i fe fel seren y gêm yn hwyrach yn y raglen. Ond oedd 1,500 yma heddi. Nid y canlyniad oedd y cefnogwyr cartre moyn, ond geithon nhw'r gêm, do? Gêm a hanner nag oedd e. Oedd y ddoi tîm yn trio chwarae o bobman. Oedd lot o gwachau, ond oedd pawb yn cymryd y cyfleoedd. Hai fod yn deg, sa'n credu oedd neb wedi cwyno am beth welon ni hyn, oedd y gêm arbennig. Be nes di ohoni? Oedd e fel bod y ddau dîm yn effro i bob cyfle, mae sodol, bob rhynggytbiad, bu bron i ni weld gol adlam, dyn ni ddim yn gweld lot ohonyn nhw yn Super Rygbi Cymru. A wnaethon ni weld prop yn gico'r bel, so gyda ni bach o bopeth, ond na, war y teg, mae'n dangos meddylfryd o ddoi dîm ma'n yn treol chwarae rygbi deniadol iawn i'r cefnogwyr i gallu gwylio a pob un gytre, a fi'n credu gaethon ni ddyddannu prynawn ma sy'n neb wedi cael ei siomi gyda be ni wedi gweld. O'n i'n meddwl oedd e'n wych gyda ceisiau, gaeth ei sgoro, wylon ni ceisiau o'r safon ucha yn bendant, a war y teg, gaethon ni wledd o'r rygbi ma heno. Gawn ni weld un o'r ceisiau yna. Nawr y cais enillodd i'r ymwelwyr, Ioan Rhys Davies yn dod oddi ar y fainc, a chymod wel enillodd Casnewydd yr ail hanner o 14 i 7. Hwn oedd y gwahaniaeth, Ricky? Ie, y peth pwysig yn yr ail hanner, oedd y dina, dath Jack Lloyd mlaen, oedd e'n wych, nag oedd e. Oedd 2 master ar y can, a the hwnna gwahaniaeth mawr gyda'r cico a tirogaeth. Ond ni'n gweld yn lot o aeddfedrwydd trwy chwarae Casnewydd, a jyst bod yn real accurate yn agos i'r llinell gais am benni'n gryf.
Jack Lloyd, mae'n gallu creu rhywbeth o ddim byd yn dywa. Ond bendant, fel nath Ricky sôn, oedd wedi creu tipyn o argraff pan dath oddi ar y fainc, a o'n i'n meddwl o ran y tempo'r gêm, we Jack Lloyd i newid hwnna'n sicr pam oedd wedi dod ymlaen ar y ca. Ti eisiau cymryd drosodd? Cyflwyno? Mae wedi bod yn ddiwrnod hir i fi, Lloyd. O'na, ti ar ochr ar y ffens heddi, ni newid sôn am Jack Lloyd, un sy'n gallu creu rhywbeth o ddim byd. Ti'n un arall, 2 gais. Faint nes i fwynhau hwnna? Na, really joio. A fi wedi cael lot o amser off rygbi gyda anafiadau a stuff, felly mae mor dda cael cwpl o gemau. Mae'n wych i bod yn rhan o'r tîm yma hefyd, oherwydd ffordd ni'n chwarae, just y cymeriadau sy'n y carfan, mae wedi bod yn wych, ie. Ie, dim ond dy 5 dechreuad di, oherwydd ges i cyfnod hir do ar y wrestlers. Ti'n teimlo nawr fel bod ti'n ôl i dora? Ie, yn bendant, fi wedi cael 2 gêm yn yr enol nawr, lle mae wedi mynd yn dda, ni wedi bod yn chwarae'n dda, a ie, o'n i'n gofidio bach, bod ni byth yn mynd i bod nôl i'r un peth, fi bach yn hen nawr. Ond, ie, na, fi'n teimlo'n da. Ie, wel, so ni hynny heno, ni'n mynd i gael cipolwg ar y 2 gais, a chi gyd yn effro i bob camgymeriad, o'ch chi'n cymryd mantes o bob dim heno, a dyna'r feddylfryd Lloyd yn mynd mewn i'r gêm? Ie, yn sicr, o'n nhw'n dweud bod mae'n rhaid i ni cystadlu am y peli na off y kick-offs a roi'r ymdrech mewn fyna. Mae'n stuff chi angen neud i roi'r ymdrech mewn, does dim esgus am hwnna. A wedyn, wrth gwrs, ie, ar ôl cais wedyn, oedd e jyst yn ffodus o'n i yn y lle iawn ar amser cywir. Ni'n weld gyda'r cais cynta na, Lloyd. Oeddi hwnna'n rhywbeth chi'n gweithio ar yr ail ddechrau yna? Chos ni'n gweld sawl tîm yn neud e, nathon ni weld Gaerdydd yn neud e'n erbyn dreigiau neithwr, a nathon ni weld sawl gwatheni bod tîm oedd yn gweld yn anodd iawn i gallu'r ymdopi gyda'r ail ddechrau yna. Ond gyda chi fan hyn, chi'n cwrso cyfuno gyda gili? Ie, yn sicr, fel wedys i ma'n fel, mae rhaid i rhywun cystadlu amdano fo, rhoi pwysau yn nhw, y peth fel worst case scenario, ni'n neud y taco yn syth pan nhw'n dal y pil, ond os ni'n gallu neud llanast o fenni, cael y pil nôl, ie, dyna yw'r priority. Cyn bod ti'n mynd, pan groesodd James Brown i'r tîm cartre, chwaraeon nhw James Brown dros y tannoedd, di Casnewydd yn mynd i chwarae pwy sy'n galw tro nesaf ti adre? Ma' nhw yn. O, dyn nhw? O, reit. PRS fees yna. O, dyna fi, yn meddwl bod fi'n rhoi syniad i nhw. Joia heno. Diolch yn fawr. Mae fe eisiau aros yn dywe. Reit, nôl â ni nawr i Griff. Ie, dwi'n meddwl fod Billy McBride. Billy, lle nath chi golli'r gêm ar ddiwedd y dydd? O, dwi'n meddwl oedd ceisiau oedden nhw wedi sgorio yn yr hanner cynta, yn ywedig 2 gan Lloyd, o just rhy hawdd. Da ni'n sgorio, maen nhw'n sgorio, da ni'n sgorio, maen nhw'n sgorio. Just diffyg cywirdeb. Ia, siomedig i ddeud y gwir, ond y gêm dda i wylio, 40 pwynt i 34, gobeithio oedd ni wedi wneud rygbi da i wylio adra. Lot o falchder yn y crys hefyd heddiw ma'n rhoi perfformiad dipyn o wahanol i wythnos dwytha. Di hwnna'n rhywbeth fe ti'n meddwl am? Ie, ond ar diwedd y dydd, da ni dal di colli. Mae gen i ni record reit prowd yma yn Stadiwm Eirias yn y gorffennol. Am ryw reswm o tymor yma, dwi'n just ddim di clicio adra. Ond roi clod i Casnewydd, so maen nhw'n pencambwr am reswm. Oedd faint grodd Iwan Lloyd, pryd nath o ddod ar yn dda iawn hefyd. So, dyna sy'n mae'n mynd weithiau. Be sy'n angen newid cyn wythnos nesaf? Wel, dyn ni i ffwr adre, mae recon ni i ffwr adre reit dda. Dyn ni methu concedio 40 pwynt mewn gêm, a disgwyl i ennill. Dwi'n just ddim digon da, dyn ni'n sgorio cryn dipyn o bwyntiau, ond mae cymaint dyn ni'n gadael nhw sgorio, just ddim digon da. Felly, dwi'n meddwl mod un sesiwn gawn ni tan wsos nesaf, so mae just amdan ymlacio ychydig bach, a just, diwedd bloc, so, gawn ni go ni a gobeithio gawn ni pigo fyny fuddugoliaeth. Diolch am dy amser, Billy. Diolch. Ie, Billy, yn amlwg wedi siomi, gyda'r pwyntiau wedi ildio fyna, chymod, 85 o bwyntiau wedi cael ei sgorio rhwng y 2 dîm a wythnos diwetha, felly mae'n patrwm, a mae'n dda, mae'n dydanu'r cefnogwyr yn niwtral, ond fydd yr fforddwyr amddiffyn i fan ddim yn rhy hapus. Ie, fi'n credu nath Billy taro'r hoelen ar ei phen, maen nhw yn ildio ceisiau, twtch yn rhy rwydd yn enwedig, falle'r 2 cais na gan Lloyd Lewis, ond maen nhw yn chwarae rygbi pert, o'n i'n meddwl o'n nhw'n gelfydd iawn y tu ôl, o'n nhw'n gwahodd i chwaraewyr i ddod ar y bel, a o'n nhw yn chwarae rygbi oedd y cefnogwyr yn mwynhau i wylio, ond pan oedd y bel yn mynd oddi gafel nhw, o'n nhw'n colli meddiant ar y bel na'n anffodus, o'ch chi yn teimlo o'n nhw yn mynd i gallu'r ildio ceisiau
rhyw 2 neu 3 cymal mewn a'n anffodus na beth digwyddodd. Right, ni wedi gweld ceisio Casnewydd. Gen ni cip olwg nawr ar cais Dion Jones. Wnaethon ni sôn amdano fe cyn y gêm. Ail rhestr curo amddiffynwyr y gyngrair. A mae'n un unwaith mae'n cael gafel ar bel, mae'n gwibio heibio nhw'n hawdd. Odi, mae wedi gwneud trwy gydoliad yma, Lauren. Mae'n wych yn bod yn y lle iawn ar yr amser iawn. A i fod yn deg, popeth oedd wedi cyffwrdd gyda heddi, nath e beth positif. Na'r Caio Parry hefyd yn wych yna, gael gafel ar y bel, darganfod gwagle, gweld pwy oedd y flanau a mynd ar y tu allan a fel nath Ricky sôn, mae Dion Jones, mae'r dealltwriaeth na dage, mae'r gweledigaeth na dage yn rhyw hanner tybio bod Caio Parry yn mynd i wneud y gwagle yna, a un just wrth ei ochr a wewna'n un o'r ceisiau rwydda mae wedi gael lenni fi'n gedi. Dwi'n siŵr oedd sawl ymgeisydd ar gyfer seren y gêm gan fod un sgôr mor agos i'r ddau dîm, ond Hunter Ward yn y diwedd yn cael hi. Oedd dwi'n saith naturiol i ti, beth by'n neud i'w gemau? Odi, mae chreuo'r dinistrol na diwe. Dyw e ddim yn dyn enfawr, ond mae'n cario ei bwysau yn dda iawn. Mae'n sbwylo lot o pel yn y ryciau. Mae'n cario'n drwm, mae'n cario'n galed. Ni'n gweld mae'n dadlwytho'r pel o un llaw i'r llall, i wneud siŵr bod un llaw yn rhydd dy fe trwy gydol y cari. Ni'n gweld yn ennill lot o brwydrau fel mae'n cario'r pel, a hefyd heb y pel, mae fe'n dinistrol iawn. A na be mae'n neud yn dda iawn i fi yw, mae'n dweud aros ar ei dradau. Chi'n gweld lot o bobl falle yn cario'r bel a maen nhw'n marw gyda'r bel, maen nhw'n trael edrych am y tir, ond be mae Hunter Ward yn neud yn dda, mae'n aros ar ei dradau, mae'n iwso ei dradau a mae'n lle'r trosglwyddo'r bel o un i'r llall, a o'n i'n meddwl oedd e'n wych y prynawn yma. A ddim yn ddangos yn meddwl hapus i adael New South Wales ar gyfer De Cymru. Rhaid bod e'n wallgo yn yr awr fel yma, ond ta fe sy'n gan Ty Morris i weid amdano fe, mae fe gyda Griff McKee. Tyrone, we've just seen some highlights from Hunter Ward's game. What are your thoughts on him as a player? Oh, he's been exceptional for us. I wasn't sure if he was playing 1 to 15 today. He just seemed to be everywhere on the park. But just a very grounded man that comes in, does his work really, really well. But yeah, I'm super pleased that we've managed to bring him into the squad. Absolutely. And today, coming from behind for that victory, how proud are you of the players? Yeah, we went in half-time. We weren't happy with our discipline and the breakdown in particular. I think we fixed the breakdown second half. But yeah, look, Jack came on and kicked us, put us in right positions. We had the wind behind us second half, so yeah, finished strong. And as we mentioned just before we came on air here, you've got a big game next week against Carmarthen. How much of a huge match is that for you and for them in terms of the league and how you want to finish this block of games? Yeah, we're taking each game as it comes, but I think they're one place above us in the league at the moment, so there'll be a little bit more competition on it. We just got to focus on continuing what we're doing at the moment. Tyrone, thank you very much. Thank you very much. Diolch. Cheers. John Caled, Prif Hyfforddwr Rygbi Gogledd Cymru yn ymuno â ni nawr. 85 points scored between these two teams last week. Wasn't, similar pattern today. What did you make of it first and foremost? It's hard to really sort of digest at the moment. I mean, first half we gave 2 very, very soft tries. Fair play to Newport, they capitalised them. One was from a kick-off, one was from an intercept. There was 14 points there and then. That's probably the difference. From my point of view from the side, plenty commitment, plenty endeavour, and when I look at the average age of this squad and the people involved, 21, there's a bright future here. Do you feel as though you've turned a corner in terms of performance? We know you had those 4 losses at home at the start of the season, but they were against teams, Ebbw Vale, who are now 14 points clear at the top of the table, Llandyfri. There must be plenty of positives you can take out of that. There's a huge amount of positives. I said about the youngsters coming on and want aspirations, but I thought we were trending in the right direction over the last few weeks, up until last week, where we were conceding less. We've been conceding 40 points right at the beginning of the season, then, you've got to score 45, 50 points, obviously, to win games. And I thought we were trending in the right direction, and I thought those errors had gone out of our game, but they've crept back in over the last 2 weeks. Silly little errors, you've given the guys piggybacks, or the opposition piggybacks to get across the line. Hey-ho, that it is, but this is a fantastic competition. I love the concept of what it's about, but everybody's got to buy into it. If we want to develop young talent, we need to put young talent on the field, and we need to let them express themselves. Can't have rigid game plans and all that. Kai Parry today, just wonderful. A youngster who's got speed, panache and all that stuff that goes on with it, but you've got to give them freedom to play. You've played at the very highest level, so just on this competition, look, you've said everyone needs to buy into it. Do you feel that's happening, or what else needs to happen for it to take the next step? Well, I just think that
if we want to produce the next type of international players, I think we've got to have a game that allows those players to express themselves. Now, at the moment, for me, and I'm about to say this is a back, so apologies to any forwards watching, but every time you get into the 5 metre area, and we're this and as well, it almost ends up in a try. You know, the creative side of the game, like, you know, I think us, if I can say this, the last 3 Try the Months competition that we've won, that's the type of brand of rugby we want to play, because we want individuals to go and express themselves and go to the next level. And also, we're trying to attract a crowd here. I think, wow, okay, we've lost, but it's entertaining. Yeah, and you had 1,500 there today. Yeah. One guy who did provide us with that entertainment, Kyle Parry. Let's take a quick look at some of his best bits. What do you make of his performance, John? No, he's an exceptional footballer. I shout at him all the time, just step and go, step and go. Youngsters today, they just want to stand on the spot and jig around and try and beat people that way. No, use your pace, use your step. Here now, step and go, step and go. And then what I like about this, instead of dying with the ball, 2 hands, great line from Dion. It's a super try, and we practice these things all the time. I don't know if you've... Go on, Ricky. So, John, obviously we were talking about being inventive and trying to get these youngsters to flourish. Granted, it's all good and well going forward, but defensively, both sides today, you've got some work to do. Absolutely. So how do you bring that into your game without being at the detriment of your attack? How would you structure your sessions to make sure that both sides of the ball have the same attention they require? Yeah, that's a difficult one, and at the moment there's just me as a coach here, and I rely on Josh Leach, who supports me. You know, so it's hard to get all the detail that other clubs have. You know, they got a defensive coach, scrum coach, attack coaches. There's just 2 coaches here trying to put that in place. But you're right, we need to spend more time on it. But the other thing is, the other factor, if I may say, is the youthfulness of these boys. They're not exposed to that. So give them a month, 2 months, 3 months, 18 months, they'll be exposed to those situations, and we won't make those sort of errors. Brilliant to talk to you. Thanks for your insight. Thank you very much. Really enjoyed that. I enjoyed it. Thank you. Happy New Year. Flwyddyn newydd dda to you as too. And I will learn some Welsh before we come back. Diolch yn fawr, John. Right, wel, awn ni nôl da i edrych ar canlyniadau eraill y penwythnos, achos ni wedi cael 4 gêm heddi. A 1 gêm ddoe hefyd rhwng Llanymddyfri a Cwins Caerfyrddin, a gawn ni sylwadau cyn fach fel Llanymddyfri ar y gêm yna yn y man. Aberafan, maen nhw yn cael amser trafferthus nawr, wedi colli 6 gêm yn olynol adre i Abertawe. Pen y Bont hefyd yn colli eto yn erbyn Caerdydd. Pontypool, nhw'n arwain yn erbyn Glenebwy, ond dath arweinwyr y gyngrair nôl i fynd â hi yw 52 i 38 a Rygbi Gogledd Cymru. O'n nhw 6 pwynt i ffwrdd o fuddugoliaeth, neu 7 pwynt i ffwrdd o fuddugoliaeth adre yma Mae Colwyn. A dyna be mae'r canlyniadau yn golygu i'r tabl. Fel wedes i nawr, Glenebwy wedi agor y bwlch ar y brig. Llanymddyfri yn ail, a mae Glenebwy gyda gêm yn llaw yn erbyn Llanymddyfri. Casnewydd wedi codi hun i'r 4 ucha. Rygbi Gogledd Cymru yn cadw pwysau ar y 6 ucha. A mae'n mynd i fod yn gêm enfawr yn dewi rhwng Llanymddyfri a Glenebwy. Glenebwy ar hyn o bryd yn ennill gemau mewn bob math o ffyrdd. Record cartre anhygoel, fel ti'n gweld i'n mynd. Mae'n mynd i fod yn prynawn galed fi'n credu i Llanymddyfri. Y ffordd mae Glenebwy yn wario nawr, maen nhw wedi tyfu gêm nhw, wedi mynd bant o just cael blaenwyr mawr cryf sy'n sgori lot o ceisiau trwyddo llunellau. Maen nhw'n gallu chwarae nawr, maen nhw'n chwarae lot mas y cefen a mynd at y ystysau. Felly mae Llanymddyfri gorfod gwella ble mae gemau nhw wedi gwanhau yn diweddar. Erbyn y Cwins wedi colli 2 waith yn ymffodus, ond y Cwins yn tîm da hefyd. Ond Glenebwy ar y foment, sa'n credu bydd lot yn gallu meiddi nhw fel maen nhw ar y foment. Glenebwy yn hedfan, ond i'ch atgoffa chi, mae cyfle gan bob dîm i ennill y gyngrair. Y 6 am yn drwodd i'r rwmdiau terfynol yn awtomatig. A wedyn mae 7 yn chwarae 10fed, 8 yn chwarae 9fed. Felly byw'r neges i fan i dîmau fel Pen y Bont, Pwla, Aberafan, sy'n ar hyn o bryd yn gwely'n anodd iawn. Wel, mae popeth yn afantol. Os mae unrhyw un, dwi wir yn meddwl mae canran mawr o'r tîmau sydd yn y gyngrair yma, mae unrhyw un yn gallu'r meiddi unrhyw un ar ei diwrnod nhw, a dwi'n credu bod wedi bod yn
benwythnos sal i hyfforddwyr amddiffyn, achos mae ceisiau di ryd i gael ei sgoro penwythnos yma, felly sy'n gret i wylio, ond fi'n credu mae pob un gyda siawns, ond i fi, mae'r 5 ucha yna yn sicr yn arwain y ffordd. Mae'n gret i weld Cwins Gyfyrddin hefyd, y ffordd maen nhw wedi datblygu eleni, a mae'n gret i weld sio maen nhw'n mynd. Felly, mae popeth yn yfantol ar hyn o bryd. Momentum yn bwysig yn dewa. Cheisio mynd mewn i'r gemau gyfle yna ar rhediad da. I fod yn deg, mae Casnewydd wedi newid pethau o gwmpas dros wythnosau diwetha. Ond dyna ni, mae'r torf wedi mynd, dim ond ni 3 sy'n ar ôl, dwi'n meddwl. Dyn ni ddim yn gadael y gogledd to, ni'n aros mae heno, ond wrth edrych mlaen at yr wythnos nesaf. Be di'r cynlluniau blwyddyn newydd, Ricky, Ifan? Ti'n chwarae? Na, sa'n chwarae. Fi wedi cael un gêm na hwnna'n digon. Dim i gwario lot amser gyda'r plant gobeithio. Mas yn yr awyr agored a just joio cwmni'n gilydd gobeithio. Ti'n siŵr bod nhw'n gwylio nawr? Ti eisiau rhoi... Mwy na thebyg. Ifan? Rhywbeth tebyg o'n i bai plant, wrth gwrs sy'n plant a fi, so... Ddim bod ti'n gwybod? Gari na. Rhywbeth tebyg. Dwi'n mwynhau busnes ledi yma, so dwi'n mynd i clatio mlaen neu ddyn, so byth... so gen i weld beth eith. Right, dyna ni. Digon o chwaraeon byw i ddod ar S4C dros y dyddiau nesaf, dros yr wythnos nesaf. Uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru nos Lun am 10 o'r gloch. Cyfle i weld rhaglen ddogfen arbennig Geraint Thomas i'ch